Nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj ntawm no yuav los tham rau peb mloog kev lom zem. Zaj no mas kuv tau txais tuaj ntawm ib tug phooj ywg lub npe hu ua Paj Tsheej no yog xeem Yees nyob sab Thav Coos, sab Mwam Hiab pem xa tuaj pub rau kuv tham thiab. Nyob li zaj no mas nws muab sau muaj lub ntsiab lus hais tias yog tshuam xab tsev neeg raug phim nyuj vais tom tuag tag. Nyob li zaj no mas yog ib zaj tshwm sim tau muaj tseeb heev, kuj tsis yog hnov luag tej piav los yog hnov luag tej tham. Yog tshwm sim rau lawv pab txiv tub uas yog pab txheeb pab ze uas nws yog tus paub thiab tus pom qhov muag ntsia ntsoov ntag. Yog li no txawm kuv muab tham tau zoo li cas los zoo siab coj caw yaum kuv tsoom saib nej sawv daws ua siab ntev soj qab nrog kuv koom mloog nyuag pliag ua kev lom zem raws li nram qab no seb nyob li zaj no kuv yuav muab tham tau txaus ntshai thiab tu siab mus zoo li cas na. Nyob li zaj no los kuv yuav sawv cev raws li kuv yog tus paub los yog kuv yog tus pom tham rau peb mloog thiaj tsis daig lus thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum xum kha ntawd mas kuv lub npe hu ua Tsheej, ho kuv txiv mas hu ua Txawj Yaj no na. Peb muaj ib tug txiv ntxawm mas hu ua Tshuav Xab no. Mas kuv txiv cov kwv tij niam txiv ib plab yug ces muaj kuv txiv thiab muaj kuv txiv tus kwv Tshuav Xab thiab muaj nkawd ob tug muam ces kuv txiv lawv muaj plaub leeg neeg xwb. Ces thaum lub teb chaws tseem ua tsov ua rog tsis tau thaj yeeb ntawd ces peb tus txiv ntxawm Tshuav Xab no mas nws yeej yog tuaj ua tub rog Nyab Laj ces nws tuaj mus li no thaum ub mas peb yeej nyob rau teb chaws Nplog tab sis tom qab tsis ntev ntawd ces hais tias teb chaws tsis thaj yeeb ces kuv txiv lawv muab peb coj khiav mus rau Nyab Laj teb mus nyob rau sab Hib Khe sab Hib No Nis tid no. Ces poob rau thaum 72 73 sij hawm ntawd ces peb niag txiv ntxawm Tshuav Xab no pheej rov qab tuaj rau teb chaws Nplog no ces tuaj ua tsov rog teb chaws Nplog no ces nws txawm tuaj mus pom lub zos nim no lawv pheej hais tias zos Cheej Laj zos Tiaj Txiv Kos no yog pom lub zos thaj chaw ntawd ces zoo ua zos heev. Ces thaum 73 74 ntawd uas teb chaws yuav puas puaj ntawd ces nws twb raws li kuv txiv lawv hais ces nws twb los yaum kuv txiv lawv kawm, peb rov qab los nyob rau lub zos ntawd no na. Rov qab kuv txiv lawv coj peb sawv daws rov qab los nyob rau lub zos ntawd no ces kuv txiv lawv hais tias, o, thaum ntawd mas kuv txiv yog tus hlob, kuv txiv yeej laus thiab. Kuv txiv hais tias txoj kev khiav teb khiav chaw ces kev khiav dhuav tag li lawm. Nyob tsis muaj chaw li ces tej tsiaj tej txhu los muab ua dog dig poob tag, nyiaj txiag los muab siv ua dog dig ces txom nyem tag ces tsis mus nyob ib ntus tso. Kom cov tub lawv muaj nyab, lawv tej xeeb ntxwv kom loj me ntsis tso, seb lub teb lub chaw no zoo li cas, tsim nyog nyob qhov twg ces mam sib yaum mus nyob rau qhov ntawd thiaj li tsis nyob kawm ruaj chaw, thiaj tsis txom txom nyem no ces thaum ntawd mas txiv ntxawm Tshuav Xab yeej ua ncauj nrus hais tias kom sawv daws los mus nyob rau lub zos ntawd lawm xwb ces twb yog thaum ntawd ces tsis tau laus. Ces cuag li muaj hmoo thiab los txog rau 74 75 ntawd ces teb chaws puas puaj tau ces ob thaum uas 77 78 ntawd kiag ces txiv ntxawm Tshuav Xab txawm hais kuv txiv tias hlob lauj, tsam teb chaws tiaj tus tsis muaj tsov muaj rog lawm ces mus na, mus peb sib coj sib yaum mus nyob rau pem uas nim no Cheej Laj Tiaj Txiv Kos pem. Lub zos ntawd mas hlob lauj, raws li kuv xav mas kuv tsis coj koj mus xyuas los mus txog koj yeej nyiam xwb ntag. Ho yog hais tias koj xav mus no lam coj koj mus xyuas ib lwm kom koj pom xwb. Ho raws li kuv xav mas tsis tas mus xyuas li, mus txog ces koj yeej nyiam xwb ntag. Teb chaws ntawd mas kuv xav tias ua yeeb mas ntshe zoo heev. Txiv ntxawm Tshuav Xab txawm hais kuv txiv li no ces thaum ntawd teb chaws puas puaj ces kuv txiv txawm hais tiag tiag mas kuv txiv lawv yeej ib txwm nyob teb chaws Nplog no ces teb chaws Nplog no mas thiaj yog qhov chaw ua noj mas kuv txiv yeej ruaj siab nyob rau thiab os. Teb chaws Nyab Laj mas yog lam mus nyob kawm dim txoj kev tuag xwb os, kuv txiv lawv yeej tsis ruaj siab nyob thiab. Ces kuv txiv txawm hais rau txiv ntxawm Tshuav Xab tias yuav mus ces mus thiab los mus xyuas teb chaws ib lwm seb zoo cas no ces kuv txiv thiab txiv ntxawm Tshuav Xab thiab nim no kuv thiab kuv ib tug kwv thiab kuv ib tug tij laug thiab peb muaj rau xya leej ces peb txawm los xyuas. Tab sis tuaj tim peb zos nim no Hib Khe Nyab Laj teb tid mas peb tuaj xyuas lub zos no mas peb tuaj uas ob hnub nkaus na. Tuaj ob hnub nkaus mas hnub thib ob mas 3 moos 4 moos ntawd thiaj los txog rau thaj chaw ntawd na. Mas thaj chaw lub zos no mas xeem los mus rhawv zoo tshiab los nyob ua zos tshiab xwb os, nws tsis yog qub zog thaud os. Nyob rau ntawm lub zos Cheeb Laj no mas peb lub zos ntawd mas muaj lub zos, cov zos ze mas muaj tib lub zos Pham Oob xwb na. Mus ntawm lub zos ntawd rau tim zos Pham Oob mas mus 1 xuab moos 30 los yog 2 xuab moos nyob ces txog los, cov laus ces 2 xuab moos, cov hluas ces 1 xuab moos 30 ces txog ntua tim Pham Oob. Ua ob lub pov laj roob, muaj ib tug dej nyob nruab nrab ces lub zos Pham Oob nyob sab tid, ho peb lub zos nyob sab tim no xwb, tab sis mas koj nqis kwj ha mam nce rov qab pem ces 1 xuab moos 30 mas thiaj mus txog pem lub zos Pham Oob no na. Ces lub sij hawm ntawd los peb yeej muaj ib co txheeb ze, cov phauj los puas yog cov txheeb ze nyob lub zos Pham Oob ntawd. Ces Ces tom qab no peb yuav mus nyob lub zos ntawd los lawv yeej mus xyuas cov txheeb cov ze nyob tim lub zos Pham Oob no ces lub zos cov txheeb ze tid yeej hais tias teb chaws ntawd mas yeej ua qoob zoo heev, mas nyob ces kom sawv daws los nyob ntawd thiaj tau kev sib ntoj sib thuv no xav. Ces thaum ntawd txiv ntxawm Tshua Xab thiaj ua ncauj nrus yuav los nyob lub zos ntawd ces thiaj coj peb sawv daws tuaj mus xyuas lub zos ntawd ces thaum tuaj xyuas thawj thawj npaj ces kuv los tuaj thiab. Kuv los tuaj thiab thaum ntawd ces kuv yeej yog tus hlob uas ntawm kuv txiv peb tsev neeg los tus tub hlob tab sis mas peb cov muam ho yog cov ua ntej ces cov muam ob peb leeg ces kuv ho yeej yog tus tub hlob tiam sis mas yog cov me nyuam nrab me nyuam kwv tw ces kuv tseem hluas ho cov muam hlob kuv mas yeej muaj coob leej, no tus muaj neej tas thiab. Tshuav ib cov kuj tsis tau muaj neej thiab ces kuv txiv lawv txawm coj peb tuaj xyuas teb chaws. Peb tuaj ces thaum yus niag hluas thiab tseem ruam ces tsis paub qab hau dab tsi kiag na. Peb tuaj kawg tau ib hnub uas tsaus ntuj ntais thaj tsam 5 moos 30 los 6 moos kiag. Peb tuaj lub caij ntawd mas peb tuaj thaum uas noj peb caug tag nrho lub ib hlis ntuj ob hlis ntuj no no ntag lauj. Mas tseem nco tias peb tuaj thaum ntawd tuaj ces tuaj txog pem lub zos peb nyob ces nim no txiv Xyab Txob ces tseem siav siav poob pawg lug ne, pawg lug peb tseem tuaj ntov tau noj. Peb tuaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj ces kuv txawm nug kuv txiv tias txiv lauj, twb yuav tsaus ntuj peb yuav pw qhov twg? Ces kuv txiv tias kav tsij mus, nce ntau roob ces peb ntxeev mus sab nraum lawv zos, xam kheem peb yuav pw nraum xam kheem nraud. No ces peb tuaj ces tuaj tuaj mus ntau plaws roob ces ob pib nqis hav thaum ntawd mob ko taw heev lauj, mob caj dab taw ces mus kev ces ua yawm ywb lawm xwb ces quaj zawv zuav hais no xav. Tuaj ces nim no yuav tsaus ntuj ces mus tsis tau ces kuv txiv txawm pheej cem cem tias kom tsuag tsuag tsam tsaus ntuj. Ntau plaws roob ces cas Hmoob cuab cuab npua nram kwj ha tuaj ho hnov tswb nyuj tswb twm hnov ntsuag qees nram kwj ha ces ob tshwm zos Hmoob lauj. Ces peb mus ib nyuag pliag txog tom zos Hmoob, ces peb thiaj los pw tom Hmoob tom no ces peb los so hauv ib yim niag kwv tij ho hu ua niag Paj Yeej no. Los so hauv yim niag kwv tij Paj Yeej hauv ces txiv ntxawm Tshuav Xab txawm mus yuav tau ib tug lau qaib sam coj los tua peb noj hmo. Ces tag kis sawv ntxov ces noj tshais ntawd ces txiv ntxawm Tshuav Xab txawm mus yuav tau ib tug uas coj los rau peb tua ntim su thiab. Ces peb noj tshais tas peb tuaj ces peb tuaj ib hnub thaj tsam li 11 moos 12 moos ntawd ces peb tuaj txog ntua tim Pham Oob. Tuaj txog Pham Oob ces peb txawm tuaj so tim peb ib niag phauj tid. Tuaj so tim niag phauj tid ib pliag ces nim no peb txawm tuaj ev txhuv tim niag phauj tid, ev lauj kaub taws tim niag phauj tid ces peb txawm tuaj mus pw rau tim lub zos peb yuav nyob ntawd. Ces peb tuaj thaj tsam li 4 moos 5 moos ces peb tuaj mus txog ntua tim lub zos peb yuav nyob uas zos Chej Laj zos tej txiv kos ntag lauj. Tuaj mus txog tid ces txiv ntxawm Tshuav Xab hais rau kuv txiv tias, Hlob Txawj na, qhov kuv hais rau peb hais tias kom peb tuaj xyuas peb yuav nyob mas yog lub tiaj no los puag pem ntag na, mas av ua noj mas teb chaws no peb tuaj kuv ncig muaj ncig txaus lawm. Thaum peb tuaj ces peb taug lub roob no mus mus los los ces peb kuaj lab taug lub roob no mus ces tej roob tej hav no kuv ncig txhij ncig txhua. Av ua noj mas zoo heev na hlob na, mas peb nyob peb los xyuas qhov no peb nyob qhov no. Lub zeeg tiaj no muaj dej thiab, ib lub loom tiaj zoo qhov no puag tod lawm, ua yeeb los zoo heev. Nram tej pem tej mas yog hav zoov los zoov nuj txeeg loj li loj ntag. Qhov txiv yeem loj txiv yeem me los muaj tiam sis cheeb tsam los yuav mus los peb yuav los nyob puab maim nyob ntawd no mas ua ib lub zeeg tiaj ces hav qhaus thiab, hav su ntsim thiab, hav txiv mam nees thiab, hav kab yeeb tshuaj, hav txiv nce toj, mos poj, pom huab nti tsis tau luag kiag na. Txiv mam kaub laub sim thaum no peb caug tag ntawd txiv mam kaub laub mas peb tuaj mas txiv mam kaub laub mas tseem pawg lug mas tseem dai ntwg niab dub nciab. Peb tuaj mas peb tseem noj txiv mam kaub laub rau ub rau no ho lwg mas nrov tsis tsuag. Ntxias zoov ces tsis paub hais lus nrov voog cuag uas lub caij ntawd ntxias zoov thiab ntxias teb ces peb tuaj ces ya nrov voog xwb. Tab sis tuaj niag thab muaj phom dab tsi tuaj ces thaum ntawd tuaj mas txiv ntxawm Tshuav Xab no mas yawg yeej yog tub rog ces yawg tuaj ces yawg kwv ib rab kas npis na, ib rab 15 teg os. Ho kuv txiv ces kuv txiv yeej muaj ib rab phom Hmoob ces kuv txiv kwv rab phom Hmoob xwb. Ho peb cov niag hluas tsis muaj phom es peb thab kwv ces peb tuaj ces kwv ob rab phom no. Peb tuaj txog ntawd thaj tsam 4 moos 5 moos yuav tsaus ntuj ces txiv ntxawm Tshuav Xab hais tias peb mus lawm pem toj pem tso, pem muaj dej na, muaj dej ces peb mus ua tsev pheeb suab. Peb mus so pem mus sau taws tej rauv, tag kis kaj ntug noj tshais tag peb mam mus ncig av, mus saib toj roob hauv pes seb yuav tsim nyog nyob li cas rau li cas no na. Ces peb txawm mus txog pem hav dej ces mus ua tsev pheeb suab pem ces pem mas nws ho tsis muaj nplooj tsawb os, nws npom mas npom tab thab muaj nplooj tsawb ces peb tseem mus txiav cov niag qhaus coj los ua tsev, ua tsev pheeb suab ces kuv txiv txawm tias, Yog no no ces nej cov hluas na, txiav nplooj los tsuab xov kom ntom thiab mus luag taws loj los rauv lawm. Thaum mas txom txom nyem khaub khaub hlab hnav ris tsho nyias nyias xwb na. No no ces hnav ris tsho nyias nyias xwb ces sau tawm loj luag tawm loj coj los rauv rau thiaj tsis no no. Ces hmo ntawd peb txawm tuaj ua lub tsev pheeb suab ces mus txiav qhaus thiab txiav cov niag nplooj qos tsov dav dav coj los vov sab saud xwb. Ces no no ces mus hlais cov niag nplooj qhaus qhuav coj los puaj pw, mus luag tawm coj los rauv ces thaum ntawd tuaj sab sab tas zog ces tuaj txog ntua ces noj hmo tag nrho xwb ces peb txawm pw, yeej no tab sis no tsis tshua heev thiab. Peb pw ib me chim tag hmo dua ntais es nim no sam lwg tsis tsuag ces no kawg kiag nkaus lauj. Thaum ntawd os, teb chaws ntawd ces huab txias zias huab nkag zws los xwb ces no kawg kiag nkaus ces sawv rau tej tsaj taws mas koj txhiab ntawm xub ntiag mas cuag nqaij twb yuav siav tiam sis tom nrab qaum mas cuag li tsau dej cuag ntom dej xwb mas no thiab txias kawg nkaus li. Tsis tsaug zog li lauj ces kuv txiv txawm hais rau peb tias, nim no cov me nyuam, sau taws rauv kom ntau rauv taws ncig sawv daws. No ces peb thaum ntawd no dhau lawm ces tab meeg mus nrhw taws ntag lauj. Mus nrhw taws ces niag teb chaws zoov nuj txeeg li no ces koj mus los niag hav ntoo npom li npom xwb ne, yeej tsis muaj taws qhuav qhov twg thiab ces koj mus lob ua rau dej coj los rauv ces sib ntsauv ces txhiab nrab qaum txhiab tes txhiab taw ces twg twg tsaug tsaug zog ua tsis tau ces nim no pw zoj xub ntiag tig nram qhov cub, tsim dheev looj hlias tig kiag nrab qaum txhiab qhov cub tig kiag xub ntiag pem, looj hlias no dheev looj hlias no dheev xwb mas yeej tsaug tsis tau zog kiag. Pw pw ib me ntsis kaj ntug pom kev txoog uas noog ntxaij xub quaj zom zaws ces niag txiv Tshuas Xab txawm hais kuv tias, Tub Tsheej, nqa koj txiv rab phom, wb mus yos pem vos hav pem soj puas muaj dab tsi. Txawm hais li ntawd ces kuv txawm tias pais los pais no ces niag tuaj ob hnub ntawd ces yeej muaj mob ko taw thiab niag no no tas zog ces kuv lam nqa rab niag phom yig tsis dhau los ua txiv ntxawm Tshuas Xab luag khub mus xwb. Niag txiv Tshuas Xab mas niag yog tub rog thaum ub ces niag siab tawv tawv tas zog na. Ho yus ces lam ua nws khub mus xwb los yus lawv nws qab yus twb tsis kam mus qhov twg. Ua cas wb mus ntawd mus txog pem toj ib nyuag qhov tsis deb pem kwv yees li uas ntawm 100 mev pem xwb ces lub tais tais hav, wb taug lub niag tais tais hav mus txog pem ces cov niag hav huab ncua ntsuab nim no lam cum nrig ces ntuj, qaib qus thiab nraj mas rau rau tej ntawd ntsoog ntxaws. Wb mus ib sij ya tug ib sij ya tug ces niag txiv Tshuas Xab tias maj mam xam mus seb puas muaj qaib qus muaj nraj. Wb mus mus txog pem toj pom kev huv uas nim no no ces ntshe qaib qus thiab nraj ntshe nqis chaw lig na. Yus xav mas ntshe hnub twb tawm lauj, ua cas wb mus txog pem tau ib qho kaj kaj, wb xam xam pem ces ua cas txiv Tshuas Xab txawm co co tes kuv ntsia pem kwj ha pem na muaj ib pab niag nraj seev qog qees pem mas quaj zom zaws pem tuaj ces wb ntsia saum wb taub hau pem, tug niag lau dawb zaum ces vos saud ho muaj ib tug lau kais zaum pem toj zog tseem ncab tim ncab tw li twb yuav nqis chaw. Ces txiv Tshuas Xab txawm hais kuv tias koj ntsia kuv tua tus lau dawb saud na. Txiv Tshuas Xab nqa rab hlo rab 15 teg tus tus rau nrov nploj rau niag lau dawb rov kis luas los ces tus lau kais ya lawm. Es wb mus khaws tau niag lau dawb ntawd los ces txiv Tshuas Xab txawm tias, maj mam, uas koj tsis paub nyas ces koj mam lawv kuv qab taug kwj ha koj tso ces kuv ua ntej, es txhob phov seb puas tseem tshuav qhov twg os. Wb tseem sib tham sib tham li ntawd xwb ua cas cov xam saum taub hau na tub niag poj zaum cov vos saud thiab, yawg xa tib phom rau lawv tus niag poj thiab. Ces tag kis ntawd lawv ob tug niag nraj ces thaum ntawd ho pom kev huv ces nraj thiab ces qaib qus nqis chaw tag ces wb nqa ntawd coj los ua tshais. Coj los ua tshais ces noj tshais tag ces txiv Tshuas Xab txawm tias hlob, noj tshais tas ces peb mus ncig. Ces coj peb mus ncig ib hnub cheeb tsam ntawd ces yeej tsis paub lus, niag hav zoov loj ces koj mus ces pom saum ntuj xwb ces yeej tsis paub tsis pom qhov twg, nws tseem hluas tsis paub dab tsi ces mus txog qhov tias nce ntoo nuam yaj no lawm puag tid, txog pem nce ntoo nuam yaj lawm puag tod. Ces ncig ncig ntawd peb nyob tau muaj plaub tsib hnub pem thiab ces txiv Tshuas Xab tias, hlob, ua cas koj puas nyiam txiav txim los? Kuv xav sis kuv ua kwv hais rau koj tias koj txawm tsis los los kuv xav tias ntshe kuv yuav los lawm, yog yaum kwv tij neej tsa tej los tsib rau yim ces kuv los, tsis coob kiag tsib rau yim ces kuv los txiav txim los mus nyob, rau qhov thaj chaw no mas kuv nyiam heev. Ces thaum ntawd peb mus xyuas quav tsev los puas siav, mus xyuas tej chaw ua vaj yeeb ces yeej zoo heev li hais na. Yeej yog hav suv ntsim hav txiv ncem toj hav kab yeeb tshuaj ces av noo zaws xwb ho. Txiv mam kab laub ces tseem ua ntwg niab xwb ces txiv Tshuas Xab hais, hlob, peb los nyob qhov no, peb yuav los ua yeeb qhov no mas yeeb zoo heev, ua peb ua cov tiaj no lawm tod. No lawm puag tom cov tej nqeeb tod ces peb los tso nyuj tso twm noj cov nqeeb tod tuag ces peb mus khawb nim no uas cov nqeeb tom no ua uas teb yeeb ces zoo heev. Piav piav ces kuv txiv txawm tias, nej cov kwv kuv niag laus lawm, nej cov kwv nej hais tias los ces los xwb. Ces hnub ntawd ces kuv txiv teb rau txiv Tshuas Xab tias los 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 no ces peb mus xyuas quav tsev. Mus xyuas quav tsev ces yeej hais lus tas tias kuv txiv lawv cov laus ntawd los yeej yog neeg ua yeeb ces lawv yeej mus xyuas quav tsev kawm thawj vaj no los mas. Ces peb mus xyuas ntawm pas dej sab tod ces hav dej sab tod ces txawm muaj ob lub zeeg tiaj tod. Ob lub zeeg tiaj tod ces kuv txiv txawm tias, Yog kuv los ces kuv los nyob lub zeeg tiaj no kiag ntag na, kuv ua vaj rau qhov no. Ces txiv Tshuas Xab txawm tias, Hlob, koj ua tij tias koj nyiam qhov no no ces koj yuav sab no tso kuv yuav sab tod tso, nyob ua ke xwb tab sis mas koj ua sab vaj no kuv ua sab tod, es ua ib leeg ua ib kab qhov no. Txawm piav no tag ces kuv txiv thiab txiv Tshuas Xab nkawd twb mus cooj nkawd ob lub vaj tas los. Mus cooj vaj cooj teb tag ces peb noj su tas niag twb thaj tsam 1 moos 2 moos lawm ces peb yuav los mus. Ces txiv ntxawm Tshuas Xab txawm hais kuv txiv tias, Hlob, uas hmo no peb mus pub ib hmo nam kwv deg no, peb mus yos ib hmo nam kwv deg no seb tua puas laib dab tsi coj mus noj tso, tag kis peb mam sawv ntxov pw pem noj tshais pem phauj lawm. Ces kuv txiv txawm tias, Ab, pais yog tsis pais kom txog pem lawv niag no mus pw dab tsi nram tej nrad na, ab, peb mus pw ib hmo nram kwv deg nrad, mus yos seb puas laib tua dab tsi tso tag kis peb mam li mus. Hais li no ces peb txawm los pw nram kwj deg nrad. Tus dej ntawm peb qab zog ntawd mas tsis loj heev na, tus kwj deg ntawd mas tab tom uas zoo cais zoo tso ua liaj xwb na, tab sis ntses coob coob tas zog ces peb los txog ntawd ces Tshuas Xab txawm hais rau peb sawv daws cov hluas tias, Nej cov hluas mus dam cov tuaj niam ntawd tuaj los sub kom qhuav tso ib pliag tsaus ntuj peb tawm tso peb nkaug ntses tso es Tsheej, kwv koj txiv rab phom tso es koj kuv khub taug kwj deg no los puag pem kwj ha pem seb puas muaj nraj qaib qus tej pw, wb mus zov nraj zov qaib qus pem pliag mam los. Nim no kom koj txiv lawv nyob es sau taws rauv thiab ua tsev pheeb suab ntawm koj thaiv lwg tso, ib pliag tsaus ntuj peb nkaug ntses seb puas laib peb tug ntses noj tso tag kis peb mam li mus. Hais li no ces hmo ntawd ces los txog ntawd kom kuv txiv lawv ua tsev pheeb suab rau ntug dej ntawd tso txiv Tshuas Xab wb mus yos ces txiv Tshuas Xab wb mus txog pem, wb mus taug kwj deg mus ib nyuag qhov pem toj pem ces wb mus zov nraj zov qaib qus pem, wb mus zov nraj zov qaib qus ces hmo ntawd wb mus zov thab pom, thab pom thab laib tua dab tsi ces ib pliag rov qab los txog ntawm no ces kuv txiv lawv twb lob teb caag tsau coj los sub pawg lug tsau pawg lug ntawd. Ces kuv txiv txawm hais rau kuv rau txiv Tshuas Xab tias, Kwv Tshuas Xab, puas tas kuv mus dam tauj nrad muaj ib rab txiv vaj khaum no siav siav poob poob nrad mas ntxim li yuav muaj dab tsi noj, nquag no sim mus kab puas muaj dab tsi. Txawm piav ntawd qhia rau txiv Tshuas Xab ces txiv Tshuas Xab tias, Pais ces pais xwb mas, nqa tsau ntawm koj pais tso, wb mus kab seb puas muaj dab tsi thiab peb tawm tsau nkaug ntses. No ces peb tawm ib leeg tes tsau daj vog dhia daj vog nqis hav rau nrad ces mus ploj ntais tseem dej nrad xwb ces tsom teeb nqis hav xwb ces ua yuav qhov muag twb daj vog saud. Ces txiv Tshuas Xab mas neeg yeej tua phom keej no yom, peb mus txog nrad ces qhov muag daj vog saud ces txiv Tshuas Xab mus tua ob teg ob phom ces poob ob tug mab los. Yog tau lawv ob niag mab thiab peb tawm tsau ces peb nkaug ntses nce toj ces nim no thaum neeg ntses coob coob tas zog ces xuas pas nkaug xwb na. Xuas pas nkaug es koj muab tus pas phua zoo li tus rau npua es koj muab pob zeb los muab tsis xiab hauv ces tej tug neeg ntses loj li loj ua ib yeem niag dej me me quav dej ntiav txij hauv caug los txij duav los ces koj ua zoo zoo rau ces ntses pw tib pob ntawm tej nyuag suab puam ces koj cia li xuas niag pas tib nkaug ces cuam kiag niag ntses ces koj muab tib xyeeb tim ntug, tej tug ces plam plaws rov qab rau hauv, tej tug ces koj muab tib ntov ntug ces nti nploj ces khawm. Peb nkaug li ntawd ces cov laib cov tsawg ces nws dim cov niag ntau xwb. Tiam sis tus twg laib mas tus ntawd tus loj loj ntag, rau qhov cov loj loj ntawd ces koj nkaug ces thiaj cuam laib ruaj ruaj no. Nkaug laib tib co niag luaj nkaus xib khau luaj nkaus ib xib xwb. Hmo ntawd peb nkaug tau ib co ntses thiab tua laib ob niag mab es coj los ua hmo ces tag kis peb sawv ntxov los noj tshais pem phauj lawm pem no ces los hais rau phauj tias, Phauj na, peb tuaj xyuas teb chaws no ces peb nyiam ces peb yuav los nyob tim uas Cheeb Laj tid ces hais rau koj muam paub peb los ntshe yuav qig koj tsiaj koj txhu na, yuav los qee noob tsiaj noob txhu ntawm neb mus yug thiab yuav los qig koj mov me ntsis rau qhov peb nyob deb ces paub tias peb thauj tau li cas los peb thauj li ntawd, thauj tsis tau li cas los tej zaum thaum twg tag peb yuav los qee ntawm koj mus noj. Ces phauj thiab yawg laus nkawd txawm tias, Peb yawg laus no mus hu yawg laus Txiaj Tswb no, Ab, cov me nyuam thiab cov dab laug, kuv xav kom nej los nyob teb chaws no kawg, ntshe nej tsis los xwb no mas los los ua li hais ntawd hnub tsiaj hnub txhu kuv mam faib rau nej coj mus yug. Ho nyuag noob txhia laj txhia xwm los wb twb los nyob, wb twb muaj ces kav tsij los nqa qhov no mus, nim no tseb coj mus cog xwb tsis tag nej npaj pab nram ub los. Txawm piav li no ces peb rov los txog tsev tau muaj ib thiv tau muaj kaum tawm hnub tej ntawd ces yuav rov qab tuaj luaj teb ces txiv Tshuas Xab txawm tuaj hais kuv txiv tias, Hlob, hu cov tub thiab cov vauv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj sib tham ib hmo rau tom kuv tsev na, kuv tua ib tug nyuam npua peb noj ib pluag xam mab khis. Tuaj sib tham seb tsawg leej tsawg tus yuav mus luaj teb no ces npaj rau kho riam kho txuas tso hli tag ces hli xiab ces peb mus thaum na. Peb mus peb mus thaum no peb caug tag nrho lub ib hlis ntuj xwb. Ces yog lub hli tom ntej xiab ob hlis ntuj kiag ces peb yuav tuaj mus luaj teb. Txawm piav li no ces hmo ntawd txawm sib hais sawv daws tuaj txog tom txiv Tshuas Xab ces tua ib tug npua tuaj noj ces tuaj sib tham ces peb yuav los mus nyob rau pem qub teb qub chaw es ua cov ntxhais cov vauv ne cov tub ne leej twg nyiam los no ces los, ho tsis nyiam los tsis ua cas. Ces hmo ntawd sawv daws tuaj nyob ib niag tsev tsaus nti sib tham ces Tuv los kuj tias, Ob, hlob, yog nej mus ces kuv mus, tus tias, Txiv ntxawm, yog nej mus ces kuv mus thiab. Ces tus twg tus hais tias yuav mus tab sis thaum sawv kev los mus luaj teb kiag ces peb los xya leej xwb na, los yim, nim no xya khaub khua xwb. Los ob tug yawm yij thiab los ib tug Hmoob Thoj ho los ib tug Hmoob, yawm yij Hmoob Lis. Los kuv ob tug yawm yij thiab los nim no kuv txiv thiab txiv Tshuas Xab peb ces peb plaub leeg ces ntxiv rau ib yim kwv tij Hmoob Vwj thiab ob yim kwv tij Hmoob Yaj ces peb los muaj sib sau tau muaj xya nyuag yim khaub khua ntawd ces peb los. Ces cov ntawd ces cov tsis tau tuaj xyuas teb na cia li nrog peb los luaj. Tuaj xyuas nyiam ces luaj teb, tsis nyiam ces mam rov qab no xav. Ces tuaj txog ces o, peb rov qab tuaj ces tuaj mus luaj teb ces tuaj txog ces lawv nyiam li hais ces peb kuj tuaj luaj teb. Peb luaj teb ces thaum ntawd tuaj ces kuv txiv lawv txawm hais tias, Ua no na cov me nyuam na, tuaj ces xyuas nyias luaj nyias, nyias nyiam qhov twg nyias luaj nyias tab sis mas uas txhob luaj sib ntsug deb deb thiab. Niag zoov loj loj ces tsis tau luag ces sawv daws tuaj luaj ces luaj kawg li ib hnub luaj kuv li ib hnub. Hais li no ces sawv daws txawm tuaj luaj teb ces luaj kawg li ib hnub luaj kuv li ib hnub ces thaum tuaj luaj teb ces kuv txiv mas kuv txiv yog kwv tiam kwv txuas ces tuaj ces kuv txiv peb yeej kwv kuv txiv lub niag hoob xab thiab kwv thaiv ntaus hlau nqa ciaj nqa rauj tib si tuaj ces tuaj txog tim qhov chaw peb nyob ces mam li tuaj mus hlawv thee tid ces mam li tuaj kho riam kho txuas tim no ces rab riam txuas taus twg tsis zoo ces kho tim no xwb ntag. Tuaj luaj teb ces peb ho coob leej me ntsis ces tuaj ces yeej ua lub niag tsev pheeb suab ua ib niag kab sab ib niag kab leej rau tod ces yeej txiav qhaus coj los xov vov zoo zoo rau txiav lub quas tsov npog los zoo. Luaj teb me chim los so ces yeej ib leeg ib yag taws los ces qhov cub ces yeej ntsaj thuav ho. Ntawd los yeej muaj ib koog niag xyoob tuam tswm loj loj tas zog ces nim no kuv txiv lawv yeej tuam ces dej kiag los tso kiag ntawm qhov chaw peb nyob tib si ces dej yeej ntws li lug rau ntawd ntag. Peb tuaj luaj teb ntawd kuj tsis muaj dab tsi yuav txawv txav li cas thiab, tiam sis teb chaws ntawd txias txias tsis tau luag kiag na. Tsaus ntuj zus ces cov niag uas plaub hwb thiab paj pwg lwg ces yeej quaj tas hmo xwb. Yog hais tias yeej koj yeej hnov quaj quaj puag tim tej kwj ha los yog puag pem tej hauv roob lawm no ces kuj tsis luaj twg thiab. Ho yog hais tias koj nyob nyob es nws cia li los quaj kiag ntawm koj, ze ze ntawd tsis deb tsis ze li uas ib daim teb los puas sis yog quaj ze ze li uas nim no ib ob lub tsev ntawm yus ib sab xwb ces nim no cov niag txiv neej mas tsis luaj twg tab sis peb cov niag poj niam ces yog quaj ncaj tom nrab qaum ces lawv yeej tib plhaw hla plaws koj xub ntiag sab tod ntag na. Rau qhov pwj pwg lwg no mas quaj txiaj siab tas zog thiab pwj pwg lwg mas koj qog suab mloog suab koj yuav sim suab li cas los koj xav li cas los pheej yog li ntawd thiab os. Ces tsis tau luag mas tsis tau luag rau qhov pwj pwg lwg quaj quaj hem hem sawv daws thiab uas kaus txuas thiab koos kuam ces yeej quaj cuag cov niag qav nto thaum lub caij ntuj nag na quaj tom pas hawv tuaj lauj. Tiam sis tej no mas quaj tsis tshua txias siab, txias siab heev mas yog uas cov niag pwj pwg lwg thiab plaub hwb thiab li nyug na quaj txias siab rau ntawd. Peb luaj teb tau ib hlis ntau ces nim no teb tag nrho los yog tshuav los tshuav cov tsawg ces lawv pheej khees, ces cov xub luaj tag ces twb los txiav ntoo los npaj ntoo tej yam ua tsev. Ces thaum peb luaj cov teb twb yuav tas tshuav li ob hnub ces yeej npaj siab tias tag kis nag kis na, nej khees nej cov teb tsuag kawm tag rau tag kis nag kis ces peb rov qab mus nram qub zog rau hnub puav no teb zoo hlo ces peb tuaj hlo teb xwb. Txawm piv li no ces hnub ntawd luaj teb tag ces txiv Tshuas Xab txawm hais rau peb muaj ib niag yawm txiv no mas hu ua niag, nim no Paj Lwj Vwj no, Paj Lwj Vwj ntawd ces txawm nrog uas txiv Tshuas Xab nkawd mus yos hav zoov puag pem roob pem sab nraud sab no phov phov ces kawm mus pem roob pem sab nraud kawm mus zov nraj, nraj coob tas zog. Mus zov ib hmos nraj seb tuaj puas lawv tug nraj coj los noj tso tag kis nag kis peb los mus tsev tsam nim no tsis tau tuaj yos hav zoov lawm no ces niag yawm txiv Paj Lwj ntawd mas yawg xuas phom Hmoob xwb, thaum ntawd mas tsis muaj phom kej os, xuas phom Hmoob tab sis mas thaum ntawd yeej laib cov teeb uas lawv pheej tias teeb kav xwm teeb taub hau tsov es nyob hauv ib lub kav pom kev zoo teeb hlau ntawd. Ho txiv ntxawm Tshuas Xab mas yawg yeej kwv yawg rab 15 teg ces yeej xuas 15 teg zov xwb tua nraj xwb no. Ob tug me mus txog sab nraud ces muaj ib pab nraj coob ces ob tug mus zov nraj, nraj pw pem taw toj ntxhab. Ces thaum ob tug mus ces ob tug yeej hais tias nkawd mus yos hav zoov ces tsis paub xyov nkawd los ntxov los lig ces ua hmo siav kawm kav tsij noj hmo txhob tos nkawd. Thaum nkawd zov nraj ntawd mas nkawd mus thaum niag hli xiab, peb yeej mus tau ib hlis ntau ces hli tas hli twb rov qab xiab tuaj ces niag pom kev ces ob thaum ntawd ces niag hli pom kev tsis zoo kab nraj los ho pw rau phab niag taw toj ntxhab, ncaj rau phab niag tim tim hli tuaj mus ces qaim qaim hli tsis zoo kab nraj ces ob tug pw, ob tug pw pw ib me chim hnov ib tag hmo txias zias ces huab nkag zws los ob tug mus kab ces nim no hli ploj roob hli poob tog no ces cov pom pom huab ob tug mus kab ces ob, mus kab nraj pw chaw ces yog niag txiv, yawm txiv uas Paj Lwj ntawd kab yawg pom yawg tua no ces xuas phom Hmoob tua ces phom twg phom nraj dhau dhuv ces ntsoog tag, niag qis qis tsis zoo tua ces nim no tua twg ces twg tus ntsoog tag ces Yawg txawm hais rau txiv tshuaj xab tias, Au, kwv tshuaj xab, kuv rab phom tsis zoo tua ces cia koj kab tso koj tua kuv khaws xwb, rau qhov yawg xuas phom mos txwv ces tua ces ho tsis dua nqaij npaum rab phom Hmoob. Ces tshuaj xab txawm tias, Ua li ntawd tau los mas. No ces nkawd pheej kab nraj ces pheej kab pheej kab lauj, nraj coob coob ces pheej tua ob phom peb phom qhov, khaws coj tso ib pawg. Ces ho pheej kab tau lawm ces nkawd pheej kab ces nkawd kab kab nto roob pem ces nkawd tua yog nkawd tua nkawd pes tsawg phom lauj. Nkawd kwv yees hais tias ntshe muaj 14 15 phom hais li ntawd. Ces nkawd kab kab txog pem ces nim no lig lig nkees nkees ces txiv tshuaj xab txawm hais rau nws yawm txiv paj lwj ntawd tias, Tsam no kab kab nkees tas rau teeb nraj tag ces nraub taws ntawm ko wb pw tso es kaj ntug seb pom hnov nraj quaj nraj seev qhov twg ces wb mam li rov qab nyas nqis hav. Ces nkawd cov nraj mas nkawd tsis khaws nqa, nkawd pheej muab khaws ob tug peb tug coj tso pawg xwb. Nkawd txog nyuag qhov tais tais hav zawj ces nkawd txawm mus rauv taws, ces nkawd txawm pw. Pw ces rauv taws sov nkawd pw ces nkawd nyuam qhuav looj hlias xwb ces ua cas hnov khob khob kaus, hnov khob nrawj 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 no yog khob kaus li dais khob kaus thiab pheej zom hniav qib qawj qib qawj qawj sab tim nkawd nrab qaum sab tim nyuag qhov muab taws toj sab tim tuaj ces nws yawm txiv txawm hais rau tshuaj xab tias, Tshuaj xab, cas dab tsi pheej li no nrov li ntawd yog dab tsi nrov ne? Ces txiv tshuaj xab txawm hais rau tias, Xyov ntawd dab tsi cas nrov li no, kov noj xyoob. Ob tug txawm piav piav no tag ces nkawd nte taws sov ces nkawd pw ces nkawd tsaug zog looj hlias ces tus ntawd ces tsis paub tias xyov yog tsov dab tsi li lauj. Ces kuv kab tias ntshe nkawd tsaug zog ces ntshe twb los nyas nkawd lawm na. Ces thaum ntawd ces ntshe txiv tshuaj xab ntshe nws yuav hnov tsis hnov ces ntshe nws ua yog toog hnov nruab dab ntub hnov tus tsov ntawd los na. Pheej ua khaub nkij nkuaj nkuaj pheej ua paj ntsuj ntshiv los ces yawg hnov dheev tam sim ntawd ces ua cas hnov tuaj cuag ntxiag uas hnov yim pliag ntawm yawg ib sab los zoo li uas los hla yawg dhau plaws sab tod ces xuas zog yawg lub teeb ces tib xuas teeb tuaj mus ces tub niag tsov qhov muag twb ntxoov nyos ntawd ces zoo li nws pheej los nyas los pliab lawv luag rau nkaus yuav muab nkawd tsuab los yuav tom yuav cas rau nkawd tsis paub li lauj. Tab sis kuv kab tias yog txhob muaj lub qhov cub mas tej zaum xyov nkawd zoo nkawd li cas, tab sis ntshe muab lub qhov cub ntsa tuaj mus ces ntshe nws fam qhov muag thiab los xyov ua cas. Yog tsom lub teeb xuab lub teeb ces tib nkawg qhov muag pam thawj los ces tib cuaj yag tuaj mus hla plaws. Nim no uas nkawd xub ntiag qhov cub tuaj mus tod ces twb tuaj mus tib lawj. Nws yawm txiv Nkaj Vwj ntawd lub niag hnab suab pob ua nws nrov nris nrawm rau nram qab qhov cub ua tw taws xyeeb zom zaws thau rau qhov nrad ces nim no txiv tshuaj xab txawm thiaj ib niag los tsov tom dab tsi ne, ces tsom tsom teeb ces khiav pog nrad ces ntsiag lawm. Ces txiv tshuaj xab no mas nws yog tub rog ces seb tawv thiab tsis tshua ntshai hav zoov hais no xav. Nkawd pw ces niag txiv Paj Lwj txawm tias, Dab tsi na? Cov no yog tus dab tsi cas tsom lub teeb xwb qhov muag daj rhuv ceeb kuv dhia pog nrad ub, ces tsis kam qhia thiab. Ces nkawd pw, ces tsis hais tias twb pom li no ces kawm txhob tsaug tsaug zog thiab mas. Niag kab kab nraj twb yuav kaj ntug ntawd ces tsaug tsaug zog ces pw ces rov qab looj hlias, ho niag yawm txiv Nkaj Vwj mas yeej tsaug tsaug zog nws tsis pom nws tsis paub ne. Nkawd rov qab pw zoj ib nyuag pliag, pas mam li kaum tawm nas this ntawd xwb. Ces thaum ntawd mas tsis paub hais tias yog tus tsov no yog los tom nkawd pom los yog hais tias nkawd niag yawm txiv Nkaj Vwj mas muab ob tug nraj coj los tso rau ntawm nws xub ntiag, nws pw ces nws sub ko taw ces nws ntais ko taw ces txawm muab ko taw xyab tawm mus rau tom uas ntug khaub ces tig uas pob tw mus txhiab uas qhov cub nrad. Ces thaum ntawd ces qhov cub twb ntshaus zog lawm thiab. Ces tsis paub tias tus tsov no yog los tom los noj ob tug nraj ntawd pom los yog los tom yawm txiv Nkaj Vwj pom yog li cas. Ua cas nram khij khuj khij khuaj tas los ces txiv tshuaj xab rov qab hnov dheev, yawg tseem xav zoj tau tias, Ua, khaub no nrov tsam yog niag ntawd rov qab los ua cas. Tseem cev tes mus xuas teeb xwb ces ua cas twb xuas tsis tau lub teeb los tos nco ces twb tib nim no kaug yawm txiv Nkaj Vwj lub niag ceg ris rub rhe. Ua yawm txiv Nkaj Vwj hnov dheev ces sawv tsees tam sim ntawd ces txiv tshuaj xab tib xuab teeb rau ces nim no tseem rub rawv yawm txiv Nkaj Vwj niag ceg ris, zoo li os hma los yog tsov tshib txeeb nqaij tseem rub rawv niag ceg ris ces yawg nim no tib xuab teeb ces niag taub tseem pam thawj lawm ces fiav sim rab niag phom los mus ces tsov ho muab yawg ko taw tso plhuav tseg ces nim no ces xav ob kaum tsib teg rau thab raug niag, yawg cia li muab rab niag phom fiav sim los ces cia li tua ces yawg twb tsis thab tso rab niag phom ces tua ntshe yawm thab raug ces niag tsov dhia nqis hav rau nrad lawm. Ces tib tug niag txaij zees tus niag kuj tsis loj thiab, loj nkaus cov thav aub loj uas nim no pas mam li 15 16 lus kis lus ntawd xwb ntag lauj. Khiav tus niag txaij zees rov qab rau nram taug kwj ha nqis hav rau nrad ces o, thaum ntawd ces txiv Paj Lwj hnov ces yawg ntshai lauj ces txawm tias, Txiv tshuaj xab, yog tus dab tsi ho los muab kuv rub ceg ris li no? Ub, tus no mas kuv xav xav ntshe yog tsov los yog lauj, rau qhov kuv pom tsis khav tab sis tus niag txaij zees no mas ntshe yog tsov lawm ntag. Tsov tom no cas qhov cub cig laug no tseem thab wb thiab ne. Ces ob tug txawm sawv los sib tham plig plo plig plo ces niag yawm txiv Paj Lwj tsis tau luag ces yawg pheej zom pheej ib sij kab teeb rau ub rau no, khaub nrov qhov twg pheej kab teeb rau qhov ntawd, khaub nrov twg pheej xob teeb rau qhov ntawd ces nyob nyob pom kev ces nim no tsis hnov nraj ya tsis hnov nraj saub qhov twg lawm ces ob tug los. Ces ob tug mam rov qab nrhiav ob tug cov nraj los mus ces o, ua cas nrhiav tsis laib cov nraj los txog qhov twg los qhov plaub dawb vog, txog qhov twg qhov plaub dawb vog ces kuv kab ntshe tsov ntawd lawv qab los ntshe twb muab nraj ntawd ntshe luag tag los ua cas. Ces nkawd cia li thab laib nkawd cov niag nraj ces thaum nkawd tua mas tua tias ntshe muaj 14 15 phom no ces nkawd rov qab nrhiav nkawd cov nraj los ces txog kawg ces tshuav muaj plaub tug tsib tug nyuag xwb. Ces nqa cov niag nraj ntawd los txog nram no ces coj los ua tshais noj ces txawm piav hais tias nkawd mus zov nraj nkawd pw pem dab tsi los muab nkawd hem los no rub yog ceg ris txawm piav no tag ces muab cov nraj ntawd ua tshais noj tag ces kuv txiv txawm hais rau lawv sawv daws tias ua dab tsi ces ua tsuag tso ib ob hnub no peb rov qab mus tsev mus npaj npaj no. Hais li ntawd rau lawv sawv daws ces hnub ntawd ib hnub tag kis ces lawv txawm tias nag kis ces peb mus tsev ntag na. No ces hnub ntawd lawv txawm pheej mus khwv tej nyuag teb tsuav los pheej mus txiav ntoo tej tseg yuav ua tsev ua cas hnub ntawd tav su xwb ces niam txiv paj lwj ntawd txawm pheej ua txhuj txhoo li yuav ua npawm no. Ces hnub ntawd ces yawg txawm nroo tias ua cas zoo nkaus yawg pheej ua txhuj txhoo li yuav ua npawm, yawg mus tsev ces mus tsam yawg lam mob taub hau tej no ces hnub ntawd tav su xwb ces niam txiv paj lwj ntawd twb ua ntej los rau tim phauj lawv zos tim nim no Phaj Oob tim no los ces tag kis noj tshais ces kuv txiv thiab ces Tshuas Xab peb mam lawv qab los. Lawv qab los txog tim no ces ob hmo ntawd niam txiv paj lwj los txog tim no ces yawg ua npawm li hais thiab lauj. Ces tag kis ntawd ces peb los txog ces peb los ces yeej nplua mob los mus xwb ntag na. Los mus txog pog nram zos nram no ces yawg cia li pheej mob ua txhuj txhoo li ntawd los ces tau muaj 10 tawm hnub yawg tsis tu npaws li. Ces ob txog caij hlawv teb ces sawv daws rov qab tuaj mus hlawv teb ces nim no kuv txiv thiab txiv Tshuas Xab no txawm hais no, mus hlawv teb ces nim no npaj na, xuas nees thauj txhuv thiab thauj ub thauj no na. Mus ces hlawv teb tag ces yuav npaj ua tsev ne, yuav them teb yuav cog nplej cog pob kws. Ces mus ces tsis los lawm na. Yuav los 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 ho tsis los los nyob pem ces tsis los li ntag na. Tsis tau mov noj los mus qab nyiaj ces mus yuav tim Hmoob los noj ua ntej xwb ntag na. Txawm piv li no ces thaum ntawd peb rov qab tuaj mus hlawv teb ces niam txiv paj lwj txawm tias, Ob, hlawv teb ces nej mus ua ntej nej pab hlawv kuv cov teb na. Kuv pheej mob mob tsis zoo ces nim no yog kuv pheej zoo li no xwb ces xyov kuv puas yuav tuaj tau los tsis tuaj. Piav li no ces kuv txiv mas kuv txiv txawj neeb thiab os. Ces niam txiv paj lwj txawm hais rau kuv txiv tias, Nim no hlob Txwj Yaj, yog koj yuav pais no ces koj pab thaj neeb saib kuv tso koj mam li mus. Ib tsam koj mus ntev ntev ces xyov tas twg koj thiaj tau los. Hais li ntawd ces kuv txiv txawm tias ua los ua, ces kuv txiv txawm ua ib thaj neeb saib niag yawm txiv paj lwj ntawd tag ces peb yuav tuaj ces txiv paj lwj ho tias, Ob, yog nej yuav mus xwb ces koj muab kuv kho kiag tso koj mam li mus, rau qhov koj mus ntev koj mam los ces tsis muaj neeb. No ces kuv txiv txawm ua ib thaj neeb kho niag txiv paj lwj ntawd tag ces tag kis ntawd peb yuav npaj tuaj ces niag txiv paj lwj hais li no, Nej mus na, nej mus hlawv kuv cov teb, pab hlawv kuv cov teb kawm kub thiab tso, hnub puav na tsib rau hnub tom ntej no yog tias kuv nrhiav tshuaj kuv zoo ces kuv lawv qab tuaj. Ho yog kuv tsis zoo li cas no los puj sis nej kav tsij sib pab tu kuv cov teb rau tso, nim no kuv zoo chim twg kuv mam tuaj kuv thiaj laib kuv cov teb cog nplej na, txhob pub kuv cov teb fab. Hais li ntawd ces thaum ntawd sawv daws yuav los mus ua ke no ces sawv daws yeej tsum sib pab thiab na, koj cov tsis tag los yuav tsum pab koj cov kom tag, ho koj ua tsis tau los peb yuav tsum tau pab koj ua kom tau thiab. Sawv daws los mus ua ke ces tsawg tsawg ces sib hlub. Lawv tuaj mus hlawv teb ces xyoo ntawd kuj muaj muaj ntuj thiab os, tshav tshav ntuj ces tuaj mus hlawv teb ces teb kub zoo tas zog na, teb kub zoo ua luj xwb ces tuaj mus khaws khaub ua dog dig ces sawv daws tuaj mus ua tsev teb ces tuaj mus npaj chaw nyob ntag lauj, tuaj mus npaj chaw nyob ces xyoo ntawd nim no lawv tuaj mus ces niag yawm txiv paj lwj ntawd mob mob tas zog ces lawv twb tuaj mus pib cog nplej ces yawm txiv paj lwj ntawd twb tsis tau zoo li lauj, cog nplej txog tog ces nim no yawg pheem zog ces yawg mam lawv qab tuaj txog ces sawv daws twb cog nplej txog nrab, cog nplej twb yuav tag ces tuaj txog ces yawg txawm nroo tias, Kuv ces lam tuaj xwb los kuv niag tsis muaj zog kiag ces nej cog nej li tag ces nej pab kuv na. Lawv txawm sib pab sib pab tau yawm txiv paj lwj cov nplej rau yawg. Ces xyoo ntawd ces lawv tuaj ces lawv tsis tau npaj ub npaj no tuaj kiag no, tsis tau coj tsiaj txhu tej tuaj rau qhov tsis tau muaj qoob dab tsi. Lawv cog nplej ces ib txhia cog nplej tag rov qab, cov ces cog nplej tag cov laus yog kuv txiv lawv ces lawv nyob, cov hluas yog rov qab, nplej zoo nraub los mam rov qab tuaj no na. Lub 11 hlis 12 hlis uas nplej siav hlais hlais nplej pob kws siav ntais pob kws ntawd ces nim no lawv txawm npaj khaub khua tuaj ntag lauj, rau qhov qoob siav ces tau mov noj ne. Tuaj txua qhov co los tuaj ces yeej tuaj coj qaib coj npua tuaj ntag lauj, coj qaib coj npua cab nyuj cab nees tuaj lawm ntag lauj, tsuas tuaj tsis tau tag nram qub tsev xwb yeej tuaj muaj tsiaj muaj txhu tuaj lawm no los mas. Tuaj ces xyoo ntawd ces yeej tsis paub noj peb caug, noj peb caug ces yeej ua dab peb caug rau pem uas hav zoov pem zos tshiab pem no lawm no los mas. Ces muab cim qoob ntawd tag ces peb sawv daws txawm npaj tsev zom zaws. Ces ob xyoo ntawd peb kuj ua tau qoob raws siab xav thiab na, tau qoob raws siab xav ces xyoo tom qab kiag ces cov kwv tij nram qub zog noog tias ua peb los ne qoob loo zoo li cas. Ces peb los kuj tias qoob loo kuj raws li siab xav thiab no ces lawv noj peb caug xyoo ntawd lawv kuj tuaj xyuas, tuaj saib tej liaj tej teb, qoob loo kuj zoo, peb tej nplej kuj siav, pob kws los kuj zoo thiab ces lawv txawm hais tias, Ob, nej twb los ua tau me ntsis tiag taw ces xyoo tshiab no peb nrog nej luaj teb thiab lauj no ces lawv txawm los ntxiv, los muaj li plaub tsib yig ntxiv thiab no. Ces thawj thawj xyoo ntawd peb los muaj xya yim ces xyoo tom qab ntawd los muaj plaub tsib yig ntxiv ces peb twb muaj 11 12 yim los. Ces thaum ntawd peb los coob lawm ces lawv los coob los ntxiv peb ces peb neeg coob zog ces hais lus tas tias ntshe los nyob coob ces ntshe los phov zoov ntau thiab los xyov ua li cas. Xyoo ntawd peb los pib luaj teb txog tog xwb ces cov me nyuam me txawm pheej mob plab thiab pheej zawv plab thiab pheej ua npawm. Thaum mas ua npawm mas ua npawm yoov xwb nkaus na, ua npawm tshee es kub es tshee. Niag no nyob zos tshiab li no ces nyob tuaj tuaj ntug thiab tsis muaj tshuaj siv tshuaj ntsuab thiab. Thaum ntawd los los kuv txiv ib leeg thiaj txawj neeb ces nim no kuv txiv los tseem los nyob no ces yeej los teev muaj thaj neeb tib si lawm thiab los mas, tiam sis mas kuv txiv ib leeg xwb ces ua khawv koob rau tej me tub me nyuam no ces yus ua ua dag ua qhov ncauj hlwb tas ho. Cov me nyuam no ces tej tus ces mob mob ces nim no kho kho kuj zoo, tej tus ces mob mob kho tsis zoo ces tuag lawm thiab. Ces thaum ntawd kuv ib leeg yog tus hlob xwb ces mus ua teb tej me nyuam mob tom teb ces nim no lawv hu kuv ces kuv los ev ces me nyuam los tom tsev tom no. Ces los rau kuv txiv ua khawv koob los, los ua dab rau los, ho tej tus ces mob mob heev heev ces ob tsis zoo ces ev lawm puag tim phauj lawv zos puag tim ua pham oob puag tid tso mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj puag tid rau lauj. Ces kuv yog tus hlob ces pheej khoo kuv ev cov me nyuam thiab ev cov mob ntawd. Tej tus ces mob mob ces nws yeej ua teb ze ze ces nyob tom teb los yeej zoo ib yam li tom tsev thiab ne. Tsuas yog tias tod pob maim ua zos xwb os, tom zos los yeej zoo li tom teb xwb ces mob mob tuag tom teb ces ev los tom tsev lauj no ces ev los tom tsev mus nyob tshiab xwb tsis muaj tsiaj muaj txhu tuag lawm ces lam muab ua dab qhuas ua dau dig ces thaum ntawd ces tso kuv los thiab kuv cov kwv yau ces kuv yeej tuaj ntaus thawj xwb nkaus hais tiag tiag thaum ntawd yus yeej nquag thiab ncauj nreeb thiab kuv txiv lawv los yeej yog cov coj pha sawv daws los nyob ces yus yeej yog tus siab zoo me ntsis. Maub tsheej tag hmo tuaj mus thov txiv qeej txiv nruas lauj puag tim pham oob tim no. Ces peb niag phauj ntawd ces ua dag dag os, los zeem peb niag phauj ntawd ua txheeb ua ze xwb ces peb los nyob tau muaj ob xyoos peb xyoos ces cov me nyuam pheej xiam xiam tuag tuag ces ib xyoos no ces yeej tuag li peb leeg plaub leeg ob leeg peb leeg txhua xyoo ces peb niag phauj ntawd ces nim no ua dag ntawd tuaj pom pom tuag qaib npua dej cawv tej mas tuaj pom pom tuag rau peb ces cas ua peb niag phauj ntawd pluag ib ntus kiag thiab. Ces peb los nyob tau peb lub xyoos kiag na, nyob tau peb lub xyoos ces thaum ntawd los ib txhia txawm ua ncauj nrus hais tias ntshe yuav tsis nyob yuav khiav rov qab cas nyob lub zos ntawd muaj mob ua luaj no ces kuv txiv lawv txawm tias o nyob tsis nyob peb twb los nyob li no nyob muaj vaj muaj tse muaj liaj muaj teb li no ces kav tsij nyob twj ywm. Tej zaum peb los nyob tsis tau swm huab cua thiaj muaj muaj mob li no xwb, kav tsij nyob xyoo puav seb zoo li cas tso. Thaum ntawd ces kuv txiv thiab txiv nim no uas Tshuas Xab nkawd txawm pheej hais sawv daws pheej cheem sawv daws nyob li no. Twb muaj kuv txiv lawm thiab ces kuv txiv lawv twb nyob kav tsij nyob, tsis txhob mus. Ces pheej cheem cheem ces sawv daws pheej lam ua siab ntev nyob seb zoo li cas xwb na. Ces tawm rau xyoo thib plaub ntawd kiag ces no txiv Tshuas Xab txawm hais rau kuv txiv tias hlob Txawj, uas wb mus xyuas pem qaum zos pem seb puas zoo thaiv loj kab li cas wb mus thaiv loj kab ntawd mus cob rau tim taw zoov puag tid tso es wb cab twm thiab cab nees coj mus tso rau pem, es peb thiaj zoo ua teb. Es thaiv loj kab rau es nyob ze ces yog mus xyuas thiab, nim no thiaj li tau zoo ua teb no ces kuv txiv thiab txiv Tshuas nkawd txawm mus xyuas loj kab pem ces coj peb mus xov loj kab. Mus xov loj kab ces ntuj qhua tuaj ces txog caij hlawv teb peb mus hlawv hav kub hnyiab ces kub hav tauj hav nqeeb rau pem saum roob. Ces ntuj los nag ces hav nqeeb hav tauj twb hlav ntag yees txij nkaus hauv caug zoo zoo tso nyuj tso twm tso nees mus noj ntag lauj. Ces hnub ntawd ces txiv Tshuas Xab twb tuaj hais kuv tias, Tub Tsheej, koj tsis ua dab tsi no ces koj ua kuv khub tso, wb mus sib pab txua ob lub dab rau pem roob pem, tso wb mus tuam cev dej los rau pem rau nyuj thiab twm thiaj tau haus. Txawm piav li no ces kuv txawm hais rau tias, Ab, mus ces mus tab sis mas nag hmo mus nram teb hnub ntawd ces ho kuv mus nram teb los ces kuv ntog txhoj kuv sab tes ces lub mob kuv sab tes. Kuv txawm hais rau tias, Txiv Tshuas, kuv yeej nyob xwb tab sis nag hmo kuv los txog nram kev kuv ntog txhoj kuv sab tes, muaj mob kuv sab tes, koj tsis tau mus no ces tos me kuv qhwv tshuaj sab tes zoo tso ib hnub mus. Hais tias koj maj ces koj mus ua ntej no ces txiv Tshuas txawm tias, Ab, yog koj tsis tham mus ces kuv lam mus ua ntej tso, mus npaj seb puas tau ob lub dab tso tseg rau pem rau twm thiab nyuj thiaj tau haus dej. Txawm piav li ntawd ces txiv Tshuas Xab txawm tsis tos kuv, yog txiv Tshuas Xab tos kuv ces nyaj twb tsis muaj teeb meem rau txiv Tshuas Xab thiab los mas. Hnub ntawd yog tsis tos kuv ces yawg Maj yawg txawm mus ua ntej no na, yawg ua ntej ces yawg mus txog pem kwj ha ces muaj ib tsob niag xib loj loj nyob pem ces khoob plawv no yom, khoob hauv paus ces yawg mus saib saib tag ces yawg tseem xav tau tias tsob niag xib no khoob no ces rauv taws hauv no tsa kawm kub kawm nkoj cag los seb pom muaj nws pom zoo ua dab zeb pom zoo ua, nws ua dab nyuj no yom. Yog nws kub hais khoob lawm ces koj muab nws txiav ces koj cia li muab tho ces los thaiv ces ua dab rau dej xwb ces thiaj ngaib no na. Ces ntshe tseem xav tau no ces yawg mus txog pem kwj ha ces yawg mus tsoo tsoo tsob ntoo khoob ces rauv taws tsob ntoo. Yawg mus rauv taws tsob ntoo ces lub niag caij ntawd mas yeej tseem yog caij ntuj qhua xwb ne, ces ntuj nyuam qhuav pib nqis nag zom zaws zaub pib hlav ces yawg mus rauv taws tsob ntoo ces ib ntsis ces cua hlob tuaj ces nplaim taws sib ntswg yos pob pob tshwm pob saud lawm. Lub caij yawg nyob saud ces pom dub lug saud rau nram no, yawg ntsia ua dab tsi dub lug rau saud nram no yog Maj cov dab tsi ne, ces txawm mus zov. Mus zov zov saud ces ib ntsis ces nim no ntshe muaj mab muaj tsau nkaum hauv na. Yawg rauv taws ntshawb hauv no mus ces ntshe tsis tau kev nyob ces nws tawm, nws nyob tsis tau ces tawm khiav. Yawg nyob ces cia li tawm plaws ib tug dub nciab ces yuj si nim no ua ntseg zoo pog tim kwj ha ces yawg xav zoj tias ub tus ntawd tus dab tsi lauj, nrov plog pog tim kwj ha ces txawm quaj pog tim kwj ha tuaj na. Quaj lub niag suab yog nkaus li nyug tsis yog li nyug, quaj mauj no tim kwj ha tim tuaj. Quaj ob peb suab nkoov zis pog tim kwj ha tim tuaj ces yawg xav zoj tias ua tus ntawd tus dab tsi ne ces yawg pheej zov. Yawg pheej nyob nyob ntsia ces ib ntsis ces nim no ua cas cia li poob pij pauj saud los rau no, yawg ntsia ces los tug niag mab kub hnyiab kub hnyoo los, tus niag me mog mig saud los rau ntawd ces niag xuab dog xuab dig los ces yawg cia li nqa txuas mus caum ces xa tib roob txuas rau yawg khob tug niag mab. Ces yawg zov zov tsob ntoo kub kub nto pog saud tag ces yawg khiav rov qab los tsev ces yawg txawm los piav rau peb tias hlob, kuv mus txog pem na, muaj ib tsob ntoo khoob pem kuv mus rauv taws tsob ntoo kom kub hnyiab tsa, ib tsob ntoo pom vau no mus txiav los ua dab nyuj. Kuv rauv taws kuv zov zov na ha, niag mab no nyob hauv es nim no kub niag mab, niag mab tawm los tib tug kub kub hnyiab los kuv xav roob txuas lawm tus niag mab no. Los piav muaj cag muaj ceg li no rau kuv txiv tiam sis mas yawg twb tsis qhia tias muaj ib tug niag ya tim hav zoov no. Yawg txawm piav no tag ces nim no txawm muab niag mab ntawd coj los hlawv coj los tseev ces muab coj los faib peb sawv daws noj. Coj rau peb sawv daws noj ces noj tag ces tau hnub tom qab xwb ces txiv Tshuas Xab txawm mob na. Txiv Tshuas Xab ua npawm, ua npawm ces txiv Tshuas Xab txawm tuaj hais kuv txiv tias hlob los cas tau hnub no kuv pheej tsis xis neej kuv pheej ua npawm, koj khib txoj hlua rau kuv. Ces kuv txiv txawm mus khib txoj hlua rau txiv Tshuas Xab tag. Ces tau ob hnub tom qab ntawd ces kuv ib tug yawm yij ntawd ib tug me nyuam pheej mob mob nram ntej los ces kuv txiv ua neeb saib ces nim no thaum ntawd tus yawm yij txawm mus nrhiav tau ib tug npua puag tim phauj puag tim phab oob tid los ces kom kuv txiv mus ua neeb kho. Mus ua neeb kho ces txiv Tshuas Xab tsis tau zoo ces txawm kom kuv txiv saib txiv Tshuas Xab saib yog ua cas. Kuv txiv ua neeb saib txiv Tshuas Xab ces hais tias txiv Tshuas Xab mus raug dab tim tswv teb chaws, mus thab raug lawv los yog mus ua raug lawv lawm lawv txhob txwm ua xwb no ces kuv txiv ua neeb kuv txiv muab tawm teem tag ces niag txiv ntxawm txawm qhia tias hlob koj ua neeb saib kuv yog ua cas ces kuv txiv txawm qhia rau tias kuv ua neeb saib mas ntshe koj mus tshav mus raug dab tsi qhov twg lawm seb koj puas tau ua raug dab tsi li cas, kuv saib qhov no mas ntshe koj mus ua raug dab tim tswv teb chaws qhov me ntsis lawm thiab ces txhob txwm ua rau koj xwb tab sis kuv twb muab tawm teem tag rau nyaj tsis ntshai. Txawm piav piav no tag ces txiv Tshuas Xab los kuj tsis qhia rau kuv txiv thiab lauj. Kuj tsis qhia rau kuv txiv thiab ces hais tias hnub ntawd txiv Tshuas Xab mus hlawv tsob ntoo muaj tus niag zoo li ntawd ya tim kwj ha quaj quaj thiab mas txawm tsis qhia thiab txawm qhia tias lawv tus niag mab no xwb thiab no na. Ces txiv Tshuas Xab los pheej ua npaws tej zaum nws mob li peb hnub plaub hnub nws zoo li ib hnub ob hnub pheej rov qab mob pheej ua li ntawd. Ces twb cab nees mus tso rau pem ces xyoo ntawd thawj xyoo na peb mus tso twm tso nees noj zaub rau pem xwb ces nim no pem tsis muaj hawv ces cov ib lub hawv twm nyob ntawm peb ntug zos ces cab twm mus noj zaub pem ces tshav ntuj kub ces twm los txog pem rooj vag ces muab twm tso da hawv. Ces pheej zov ces ib pliag tav caij twm noj zaub ces muab twm rov qab lawv rau pem lawm ho cov niag nees ces thiaj tso rau pem. Ces muaj ib tag kis ntawd ces sawv ntxov tsees ces xyov yog dab tsi los caum nees pem tshav ces nim no nees pheej quaj quaj tshuab tshuab nim no pem tshav tuaj ces txiv Tshuas Xab txawm xav tau tias ua tsam yog muaj tsiaj phem tej los caum nees pem los cas nees pheej hee pem tuaj ces mus xauj nees tso lauj no ces txiv Tshuas Xab nyuam qhuav tu npaws tau ob hnub xwb twb tsis tau muaj zog ces yawg txawm mus xauj nees tab sis mus ntawm qaum zos ntawd rau pem tshav nees mas nws tsis deb ne. Nws nce toj nplem nplav, nws tsis nce toj thiab nws nce toj nplav rau pem, nws yam yoog rau pem mus pas mas li uas ob daim teb ces txog pem tshav nees. Tab sis pem tshav nees ces niag nyob nram no ces ntsia pem ces niag tab tab yaj rau pem ces nim no nees hee pem xwb los koj nyob no koj yeej hnov, nyuj twm nqov pem xwb los koj yeej hnov. Ces txiv Tshuas Xab txawm tuaj mus txog nram niag loj kab ces Nim no txiv tshuam xab txawm tuaj mus khob niag dab ntawm teg tauj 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 no tas, txawm mus cuab nees peb suab tag ces yawg tsis tau muaj zog pes tsawg txawm nce nyob saum loj kab. Ua cas tsis pom nees los qhov twg ne, yawg tseem pheej xav xam seb puas pom nees qhov twg no, ua cas pom nees tag nrho ntawm puag pem ntav toj ho zoo nkaus pheej muaj ib tug dab tsi caum nees pem tub dub nciab zoo nkaus tus niag txiv aub pem pheej caum nees ces xav zoj tias ua tus pem yog dab tsi pheej caum nees pem ne ces txawm kwv ib rab phom ces txawm lawv qab tuaj mus tos kev tuaj mus xyuas no na. Yawg lawv qab tuaj tos kev tuaj mus xyuas ces ua cas nees khiav khaub zig rau puag pem kwj ha ces nees tig loo pem kwj ha pem rov qab los ces yawg ntsia ntsoov ces caum nees pem los ces tib tug dub nciab mas pw teg tsog caum yawg cov nees tas zog ces yawg mus tos tos cov nees khiav dhau plaws yawg ntsia ces los tawm plaws ces ob tug niag dais xwb, xav cas muaj tus niag dais no los caum nees ne. Yawg nqa 15 teg tus tus li yog peb teg tus niag dais ntog nrig npua ntsos ntawd ces yawg muab dais coj ntxeev ntxeev saib tag tus niag dais dev thaj tsam 4 cheej los 3 cheej ntxhais 4 cheej nyov ntag lauj. Yeej tsov tom dais xwb cas nws ho los ua heev rau nees, muab nees caum rau ub rau no mas nees khiav heev rau ub rau no xwb ne no ces niag dais twb tuag ces muab niag dais luag, luag coj los tso pem loj kab pem no ces yawg txawm pheej mus khob khob dab, yawg pheej mus cuab nees. Yawg mus cuab nees ces nees tsis tau los, ces nees khiav rau pem hav zaub ces yawg pheej los nyob ntawm loj kab ces pheej muab dais ntxeev mus ntxeev los coj los saib. Niag dais twb tuag lawm, niag dais rau rau tug zaub nyoos tas zog ces cuab cuab nees nees tsis los. Ces yawg txawm rov qab mus cuab nees, rov qab lawv qab mus xyuas nees seb cov nees yog ua li cas puas raug mob li cas, cov nees pheej tsis kam los no ces yawg rov qab mus xyuas nees ces yawg mus ces cov nees ntshai ntshai lawm na, cov nees ntshai ntshai ces pheej mus cuab pheej mus caum nees ces mus mus yawg twb ib tag kis thaj tsam 8 moos tawm 9 moos tshav ntuj kub hlua uas lawv twb mus teb tug qab tag ces yawg mam rov qab los. Yawg rov qab los txog pem loj kab ces nim no thaum ntawd yawg mob mob yawg tsis tau muaj zog ces yawg txawm muab niag dais ntawd yawg muab kwv los, yawg ho hnyav yawg kwv tshua tos pes tsawg thiab tsis muaj zog ces yawg txawm khwv tias yawg los txog tsev tso yawg mam los hais kuv, kuv mus ev niag dais ntawd no ces yawg los txog ces yawg txawm los hais ib tug niag tub Hmoob Vwj ntawd hu ua Tsu no ces txawm los hais tub Tsu tias, Tub Tsu, ua hais ua nim no tub Tsheej neb tso neb mus kwv niag dais pem loj kab pem los peb tseev noj soj, tag kis no kuv mus pem, kuv tua niag dais tso pem loj kab pem. Txawm piav niag tub Tsu no tag ces tub Tsu txawm tias, Nyob qhov twg? Ab, nyob pem rooj vag loj kab nees pem xwb los mas. Txawm los hais no rau niag tub ntawd ces niag tub ntawd txawm tias, Hais ces mus ces mus xwb los mas no ces txawm tuaj hais kuv. Tuaj hais kuv ces tuaj qhia kuv ces wb ob kwv tij wb txawm mus ev niag dais. Ces ua cas wb nug tias ua nyob qhov twg tias muab tso pem rooj vag pem xwb, yog neb mus ces tso saum loj kab ces neb mus muab ev los, muab kwv los. Ua cas wb mus txog pem no thab pom niag dais lawm. Wb nrhiav tag thab pom niag dais ces wb xam xam tas thab pom niag dais wb rov qab los hais rau txiv tshuam xab tias, Txiv tshuam xab, koj hais tias koj niag dais koj muab tso pem loj kab es ua cas wb mus ho tsis pom niag dais na? Dag os, dag koj li cas na, koj tias nyob pem loj kab pem rooj vag ne, ho tsis nyob pem xwb mas neb nrhiav qhov twg na, wb nrhiav pem rooj vag tiag. Niag dais kuv twb muab tso pem rooj vag, niag ntaiv kuv twb muab khuam saum loj kab saum koj es, nim no nws tsis nyob pem koj xwb es, neb mus puas txog pem loj kab mas? Wb mus txog wb twb nrhiav tag tsis pom los ho. Ua, tsis pom yuav rau qhov twg na, nws tsis nyob pem xwb las. Rov qab mus nrhiav mas, nyob pem loj kab pem rooj vag xwb mas. Piav rau wb, wb tias ua, wb twb nrhiav tag, tab thaum ntawd mas nws hav kub hnyiab dov dus ne, ces nqeeb nyuam qhuav pib hlav uas txij rooj zaum zoo zoo tso nyuj tso nees noj ces wb twb nrhiav niag loj kab ntawd tag tsis pom, xam tsis pom dab tsi qhov twg ces yog kom wb rov qab mus nrhiav wb tias wb tsis mus lawm, wb twb nrhiav tag tsis pom, yog nyob ntawd ces tsis pom lawm, es seb puas tau tuag, tsam yog khiav sawv khiav lawm ces yawg txawm piav qhia tias, tseem tsis tau tuag, cas tua pog tag kis no na. Pog tag kis no kuv twb mus luag tom kwj ha los tso ntawd es kuv twb rov qab mus xyuas nees no los yeej twb txhav tas, saum koj kuv twb yuav muab kwv los tab sis mas hnyav kuv tsis muaj zog ces kuv tias kuv los kuv mam hais neb mus kwv xwb no na, tseem yuav sawv tau khiav qhov twg tuaj lauj. Txawm piav no tag ces wb txawm tias tsis pom tiag tiag txiv tshuam, koj tsis ntseeg peb rov qab mus xyuas me no ces txiv tshuam xab xav tias tsam wb dag xwb, yawg pheej cem tias tsam wb dag, wb tias wb tsis dag, ces peb peb leeg peb txawm rov qab mus xyuas. Peb rov qab tuaj mus txog pem ces yawg xam xam tias, Ai, puas tas kuv twb tso saum koj ne, es koj tias koj tso saum koj tuaj nrhiav tag no ne, twb tsis pom ne, wb twb nrhiav tau lub kab ntawm koj puag tod twb tsis pom ne. Tuaj mus xam xam ces ua cas thab pom niag dais li hais tiag ces yawg tshuam xab txawm tias, Niag tsov tom no yog muaj dab tsi muab kwv xwb los ua cas ne, nrhiav zoj pom hneev taw qhov twg? Khuam ntawm no na, tseem loj loj ntshav qhov no ne. Nws twb txhav tas khuam qhov no yuav sawv tau khiav qhov twg? Ib tsam muaj dab tsi muab luag xwb ne, nrhiav soj. Ces peb txawm nrhiav ces sab pem qaum loj kab mas nees nyob nyob lawm, ces peb nrhiav qab loj kab sab no yeej tsis muaj lw tsis pom hneev taw dab tsi qhov twg li. Ces peb nrhiav thab pom niag dais ntawd tag ces txiv tshuam xab ces tsov tom no muaj dab tsi kwv luag xwb los yuav cas niag dais no tuag tiag tiag ho ob tug me nyuam muab tso saum no lawm tiag ho. Txawm piav li no ces wb txawm tshua ntseeg ces xyov txiv tswv xab dag los tiag tab sis mas yeej tsis kheev dag peb thiab. Ces los txog tsev ces thab pom niag dais ces ib chim kuv txiv Mus tom teb los ces txiv Tsuas Xab txawm hais rau kuv txiv tias, Hlob, ua cas tag kis no kuv mus xyuas nees txog pem na, niag dais los caum nees pem, kuv tuav niag dais coj tso pem lub kab pem, kuv kawm ua Tsheej thiab Tsu nkawd mus kwv na, mus txog pem thab pom niag dais twg na. Ces kuv txiv txawm tham tias, Seb koj tua niag dais puas tuag los? Tuag, niag dais txhav txhav los tuaj tso pem lub kab pem cas rov qab mus kwv no thab pom niag dais, xyov yog dab tsi muab kwv muab luag los cas peb niag nrhiav thab pom tiag. Txawm piav piav no tag kuv txiv lawv kuj tsis faj txog thiab. Ces hnub ntawd ces niam ntxawm Tshuav Xab lawv mus tom teb ces lawv txawm de tau ib co nceb txhais los, de tau cov nceb txhais los txog ces lawv tseem muab cov nceb txhais coj los tsuav ua rau lawv noj hmo, xyaw ntsis taub los noj hmo. Noj hmo tag xwb ces txiv Tshuav Xab ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog kwv yees li 7 xyoo los 8 xyoo ntag lauj, me nyuam ntxhais nrab muaj 7 xyoo 8 xyoo no ces noj hmo tag mus pw ces ib pliag zoj txawm nroo tias mob plab no ces Tshuav Xab tias ntshe noj tej niag zaub tej niag mov no ntshe yog phiv plab los cas xwb no. Mob plab pheej sij sawv mus tawm rooj. Ces ua cas tag kis kaj ntug noj tshais, tsa tus me nyuam sawv noj tshais, tus me nyuam txawm pheej nkees nkees tsis sawv noj tshais. Ces tag kis ntawd ces tus me nyuam cia li nkees heev heev tas zog ces, o, yuav ua cas lauj, ua cas noj cov zaub cov mov no xwb cia li phiv plab, tus me nyuam cia li mob plab heev lauj no ces no tseem kom kuv txiv rov qab mus muab khawv koob rau thiab, ces kuv txiv muab khawv koob ua dej tus me nyuam ntawd haus tag ces noj tshais tas, 9 moos 10 moos ces tus me nyuam cia li nro luam ces hais lus ces cia li tsis teb li na thaum ntawd na. Ces txiv Tshuav rov qab tuaj hais kuv txiv tias, Hlob lauj, koj mus tom tsev seb ua cas kuv tus me nyuam nkees nkees tas zog. Ces kuv txiv mus txog kuv txiv mus ntsia ntsia tag kuv txiv txawm mus ntaus tes saib tas ces, o, ua cas tus me nyuam mob rau lub caij hnub nyoog tawv tag npaum ne. Ces thaum ntawd tus me nyuam nkees nkees tas zog nws mob plab ces nws tso quav ces tso rau hauv ris xwb ntag na. Tso quav rau hauv ris ces thaum nws mob ntswj ib zaj tuaj mus ces koj ntsia ntsej muag puas nyag ces nws ntsub ces tau ib nyuag qhov uas nim no kua quav koj pom ntub ntsuav xwb. Txawm tias, O, tsis tau hlob lauj, koj pab thaj neeb saib me nyuam los cas me nyuam nkees luaj lauj no ces kuv txiv los txawm hais tias, Tsam no caij nyoog tsis zoo ua ces yuav ua los ua tab sis mas ib pliag uas nim no uas tav caij cov neeg los tom teb los raws pub npua rau mam li ua mas tsam no sij hawm tawv tawv ces tsis zoo ua. Yog yuav tsaus ntuj cov neeg pub pub npua ntawd rau mam li ua. Hais li no ces o, ib nyuag pliag zoj uas tav caij yuav txog caij ua neeb xwb ntag lauj ces tus me nyuam nkees nkees tsis rua muag. Nim no koj ntsia yog tus me nyuam ces fws phwj nrog tawm tom xwb ntag lauj. Ces thaum ntawd kuv txiv los txhawj heev na. Ces kuv txiv txawm hais rau txiv Tshuav Xab tias, O, kwv lauj, tus me nyuam muab nkees dhau lawm ces txhob rawm maj npaj neeb tso, fiv lub yeem rau tus me nyuam tso ib me pliag. Tav caij noj hmo tag ces noj hmo tas seb zoo li cas tso yuav ua los mam li ua. Rau qhov thaum ntawd tus me nyuam nkees nkees tas zog na, fws nrog tawm tom lawm xwb os. Ces yog li no ces kom kuv txiv mus fiv lub yeem, ces kuv txiv tseem mus fiv lub yeem tag ces ib nyuag pliag zoj uas nim no qaib nce cooj zom zaws xwb ces txawm los tsaus ntuj ces los muab teeb taws tso, thaud mas tsis muaj teeb taws, pheej taws tsau thuv xwb na. Pheej muab tsau coj los taws kom pom kev tso, nim no zov tus me nyuam na, los taws tsau ces thaum ntawd cov neeg tab tom tsis tau noj hmo tsis tau muaj neeg tuaj thiab. Tab kuv txiv yeej pheej mus zov zov, kuv txiv nyuam qhuav los tom tsev no ces tsev nyob ua ke xwb ne, nyuam qhuav nkag tom tsev tom no xwb ces ua cas txiv Tshuav Xab los taws tau tsau mus saib tus me nyuam ces tus me nyuam twb tuag lawm, dej tus me nyuam tsis hnov lawm ces txiv Tshuav Xab txawm hu tau taw tias, Hlob, tuaj tom tsev no soj cas kuv tus me nyuam tsis nco qab lawm. Hais li no ces kuv txiv tawm plaws mus txog mus xyuas ces o, muab tus me nyuam diaj tus me nyuam hu ces tus me nyuam twb tsis hnov lawm ces o, tsis hnov ces mloog seb puas ua pa, tsis hnov ua pa ces nqus seb ces hnov sib ntsws dawg xwb ces o, tus me nyuam tsis zoo lawm. Ces lawv quaj quaj peb nyuag suab tas ces o, tus me nyuam tuag ces nim no txiv Tshuav Xab quaj quaj txaus ces yuav ua cas lauj, txom nyem tau mus no tsiaj txhu tsis tau muaj thiab yuav ua cas lauj. Ces kuv txiv txawm tias tsis txhob txhawj tso, sawv daws sib pab tso, tus muaj li cas los pab li ntawd tso, sib pab. Nrhiav seb puas laib ib tug me tsiaj coj los, nim no ib tug npua coj los tsa nees tso. Txiv Tshuav Xab twb tshuav ib tug nyuag loj ntawd thiab ces lam siv ib tug nyuag ntawd coj los ua me ntsis kev cai rau xwb. No ces thaum ntawd ces lawv tuaj sib tham sib sab laj li ntawd ces tag hmo thaud los ruam li ruam thiab. Ib tag hmo ces hais tias kom tuaj mus nrhiav txiv qeej txiv nruas tuaj mus ev nruas ces ib tag hmo ces kuv los yeej yog tus hlob ces nim no kuv cia li coj lawv ces peb cia li maub thiab, tag hmo ces cia li maub puag tim uas Thib Laj ntawd tuaj mus puag tim nim no Pham Oob tim no ces tuaj mus thov txiv qeej thiab tuaj mus hu qhua puag tim phauj tim no ces tuaj mus txog tim no ces qaib qua zom zaws. Tuaj mus ev nruas thiab tuaj mus hu qhua ces nim no pom kev hu qhua tag ces ev nruas los mus. Ces mam tuaj mus thov txiv qeej ces twb hnub ntawd twb tav su ces txiv qeej txiv nruas mam tuaj txog ces mam tuaj taw kev lauj, mam tuaj ua qeej ua nruas ib nyuag hmo ntawd tag kis. Muab ua qeej nruas ib nyuag hmo tag kis ces pov tseg. Txiv Tshuav Xab tus me nyuam ntawd pam tas tau ob hnub los peb hnub nkaus xwb ntag lauj. Ces thaum ntawd txiv Tshuav Xab mas tseem nyuaj nyuaj siab tas zog. Ces hnub ntawd txiv tshuam xab nyob hauv tsev nws tsis mus tom teb os, ces nws poj niam mus tom teb. Mus tom teb ces niag teb ze ze xwb ne ces los noj su tom tsev tom no xwb. Ces nws mus tom teb ces mus dob nroj nplej, dob nroj nplej ces tav su ces los noj su ces txawm hais txiv tshuam xab tias, thaum ntawd txiv tshuam xab tsis muaj zog ces kom nws ua su tso es niam ntxawm lawv los noj su. Ua cas los noj su ces thaum lawv los tom teb los twb tsis muaj dab tsi, sam ob tug me nyuam neeg los ua nws ntej ces nws lawv ob tug me nyuam qab los dhau plaws ntug teb ces nkawd ntsia tom qab ces ua cas txawm muaj ib tug niag kauv lawv nkawd qab los na. Muaj ib tug niag kauv lawv nkawd qab los ces nkawd tig mus ntsia tus niag kauv pheej lawv nkawd qab tas los ces nkawd tseem xav zoj tias yam cas muaj tus niag kauv lawv qab los ne ces nkawd pheej, niam ntxawm pheej hais ob tug me nyuam ces kom tsij mus ceev ceev ua ntej mus tom tsev tso mus qhia leej txiv tias tus niag kauv nyob ntawd na. Ces nkawd los ces tus niag kauv pheej maj mam los lawv nkawd qab taub hau pauj nawj tawv los ces ua cas los txog tom ntug zos tom no ces nim no niam ntxawm txawm khiav khiav los qhia kuv txiv tshuam xab tias, Thaub, nqa koj rab phom tuaj no, cas tus niag kauv txog ntawd tua niag kauv ntawd na. Kauv nyob qhov twg? Niag kauv lawv peb qab los txog ntug zos ntawd na. Hais ntawd ces txiv tshuam xab txawm nthoov kuv rab niag phom tawm plaws tuaj mus xauj ces cas tus niag kauv los txog ntawd li hais tiag. Tus niag kauv los txog ntawd ces cia li los txog ntawm uas peb tog tsev no ces kuv txiv peb ua lub nyuag vaj npua rau qhov ntawd ces nim no thaum uas cog qoob no ces muab cov niag npua kaw, ua qoob tag mus tso cov niag npua. Niag kauv los txog ntawd ces niag kauv cia li nrog cov niag npua nyob ntawd ces tus niag phaw no kub nkhoos nkoos los nyob ntawd ces neeg nyob pawg lug ntawd los niag kauv cia li tsis khiav los. Ces ua cas txiv tshuam xab nqa rab phom mus txog ces yog yuav tua niag kauv, vaj, cas niag kauv no seej tag npaum no puas yog kauv los tsis yog ne? Hais li no ces txiv tshuam xab maj npaj phom rau ces ho tsis tua niag kauv. Ces niam ntxawm thiaj tias, Cas koj ho tsis tua no thaub? Cas niag kauv no ho los nyob no ces kav liam puas chawj tsis tua. Tseem xav tau ces tsis tua niag kauv ces niag kauv cia li nyob ntawd. Niag kauv cia li pheej nyob ua rau ua dig li ntawd lauj. Ces ib me pliag ntawd ces nim no tsaus ntuj cov neeg los tom teb los zom zaws ces cas ho tsis nco qab xyov niag kauv rau qhov twg lawm. Ces hmo ntawd ces txiv tshuam xab tuaj qhia kuv txiv tias, Hlob, cas puas tas niam ntxawm los tom teb los tus niag kauv cia li caum lawv qab los txog ntawd tiag, cia li los nyob tom koj niag vaj npua tod. Es rau qhov twg na, xyov nyob nyob tod ces peb tsis nco qab saib xyov ploj twg lawm. Nkawd ob txiv tub txawm sib tham sib tham no tag xwb ces kuv txiv txawm hais rau txiv tshuam xab tias, Ua cas ho muaj tus niag kauv los li ntawd es kav liam nws los nws, nws nyob nws. Tseem sib tham no ces hmo ntawd ces peb tua ib tug qaib noj ces txawm hu txiv tshuam xab tsis muaj zog ces yog tsis qab los noj mov txawm peb noj hmo. Noj hmo tag txiv tshuam xab nyuam qhuav sawv tsees tom tog tsev xwb cas niag kauv cia li tshe pem qaum zos tuaj no. Niag kauv cia li tshe pem qaum zos ces ob tshe tais thaiv pem qaum zos lauj, tshe muaj ob peb suab ces tshe ze ze ntawm ntug zos ntawd pas mas li ua nim no 20 30 mev ntawm qaum tsev ntawd tuaj xwb ces ua nws qaib npua npua ras nroo ntws nim no tom nkuaj tuaj xwb. Cia li tshe peb suab pem muaj ceem tag ces ab cas niag kauv no los tshe qhov no ne, ntsiag lawm thiab. Ces tag kis uas pom kev txes txoog xwb ces niag kauv rov qab tshe pem tuaj thiab. No ces ob tag kis ntawd ces kuv txiv txawm tuaj hais rau tshuam xab tias, Txiv tshuam xab, cas niag kauv neb hais ntawd, neb pom niag phaw niag maum na, cas ho tshe pem? Wb pom yog pom niag phaw lawm, ua cas ho los tshe no na? Xyov, ntshe nws los nyob no ntshe nws cia li los nrog cov niag npua no nyob los cas. Nkawd tseem xav tau li no ces tag kis ntawd ces lawv pub npua ces txiv tshuam xab lawv pub npua ces niag kauv los na, niag kauv cia li los nyob hauv zos ces meej los nyob ntawm tej niag chaw pub qaib pub npua tiag, niag kauv cia li los hnia pa ntsuj ntshis li tej niag tshis ntawd tiag. Xyov yog nws ua nws li cas ces nws aub los aub cia li ho tsis caum rau nkaus, niag kauv cia li tsis muaj ntxhiab ces aub los aub nyob aub xab npais di aub cia li tsis caum niag kauv thiab. Niag kauv cia li pheej los nyob tau muaj ob hnub peb hnub ntawd ces noj tshais tas ces nyias mus ua nyias teb ces ho tsis nco qab pom niag kauv, yog niag kauv rau qhov twg ces niag kauv ploj hnub ntawd lawm ces hnub ntawd tsaus ntuj ces nim no niam ntxawm tshuam xab ua npaws os, ua npaws ces ob mus tom teb los ces los yeej huv nag tim nag los txog tsev ces pheej ua daum no tsem tsawv ces nim no noj hmo ces niam ntxawm tsis sawv noj hmo. Ces hmo ntawd cia li ib tug npaws lauj, ces tag kis sawv tsees ces niam ntxawm cia li ua npaws heev ces no zoj kub zoj no zoj kub zoj ces ib hnub ces peb plaub tug npaws lias kas li lauj. Ces mob tau ob hnub xwb ces niam ntxawm ces nim no qhov ncauj los tawm loj li loj ho noj tsis tau ib lub mov li lauj. Ces thaum ntawd ces kuv txiv rov qab mus ua neeb saib ces ua neeb saib ces hais tias yog txiv tshuam xab mus ua raug dab tim tswv teb chaws, ua raug dab phim nyuj vais lawm, mus tua tau dab phim nyuj vais lawm es luag yuav los sau zeej thawj hais li no na. Ces kuv txiv mus ua neeb ces kuv txiv thov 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 ces kuv txiv mus thov ib tug npua dawb, mus thov ib tug twm kiag ntag na, mus thov ib tug twm ces ua tas teem caij teem nyoog tag rau los nim no yeej tsis raug qhov twg ces niam ntxawm tshuam xab mob tau tsib hnub rau hnub kiag xwb ces niam ntxawm tshuam xab tuag kiag os. Niam ntxawm tshuam xab tuag ces ob thaum no ces niam ntxawm tshuam xab tuag tag ces txom nyem tsis muaj dab tsi lawm lauj. Ces thaum ntawd ces kuv txiv txawm hais rau niam ntxawm tias, Yuav ua cas niam ntxawm ho yog Tus nyob muaj neeg muaj tsa ces nim no uas tsis muaj tsiaj lawm ces ua li no na, koj uas sawv daws sib pab txais mus yuav seb puas tau uas ob tug npua, ib tug coj los tsa nees, ib tug coj los nim no tua noj ua zaub tso. Hais ntawm tsiaj loj ces seb koj cov li ne puas tshuav li cas zoo siv li cas tso, yog tias tsis tau li cas no ces kawg ho mus xyuas kwv ib tug nyuag me ntawd coj los ua kom tas dab tas qhua tsam neej tsa hais peb no ces kuv txiv nkawd txawm sib pab, kuv txiv muab ib tug me nyuam ntsuag twm coj los rau txiv dab laug ho txiv tshuam xab muab uas nim no ib tug ntsuag nyuj ntawd coj los rau uas txiv cuab tsav. Ces tau ob tug tsiaj loj ces kwv tij neej tsa sawv daws sib pab, ib leeg ib qho me ntsis coj mus yuav lawm ib tug npua thaj tsam rau cheej ntawd los nim no sib ntxiv rau uas txiv tshuam xab ib tug me me nyob hauv tsev thiab. Ces muab coj los ua dab qhuas niam ntxawm ntawd tag, pam tau muaj ob hnub peb nyuag hnub ntawd tag ces niam ntxawm tuag ces txiv ntxawm kho kho siab tas zog ces tej niag qub nqaij ntawd twb noj tsis tau tag thiab, muaj peb plaub nyuag hnub ntawd ces neeg tsawg tsawg ces thaum lawv tuaj ces coob leej os, neeg rov qab tag ces neeg tsawg tsawg ces niag qub nqaij ntawd muab sib faib peb sawv daws noj ces twb noj tej niag qub nqaij ntawd tsis tau tas ces txiv ntxawm tus me nyuam ntawm xub ntiag, tus me nyuam ntxhais ntawm xub ntiag ntawd cia li mob nthawv nthav tau ib nyuag tav su ntau xwb ces tus me nyuam ntxhais ntawd cia li tuag kiag thiab. Ces ob tus me nyuam ntawd tuag ces txom nyem tsis muaj dab tsi pam ces tus me nyuam ntxhais ntawd mas tej zaum yuav muaj li 3 lub xyoos ces twb cia li tsis pam tus me nyuam ntxhais na. Ces tus me nyuam ntawd tuag ces cia li muab coj mus faus ces thaum ntawd ces cov neeg peb lub zos ces ntshai lauj. Ntshai ces tus twg tus txawm ua ncauj nrug tias, Ob, yog zoo li no ces ntshe xyov nyob puas yuav tsheej los tsis tsheej, ntshe khiav los ua cas li lauj no ces tau ob peb nyuag hnub tom qab tsis ntev ntawd ntag lauj, tau muaj tsib rau nyuag hnub ces txiv ntxawm niam ntxawm tuag ces me nyuam tuag, txiv ntxawm nyuaj nyuaj siab ces txiv ntxawm kho kho siab ces txiv ntxawm mus tom teb los yeej dob tsis tsheej nplej yeej tu tsis tsheej tej niag teb ces kho kho siab txiv ntxawm quaj quaj ces txiv ntxawm rov qab mus txog pem ni no loj kab nees ces thaum ntawd mas niam ntxawm yeej mus nrog peb mus xov xov loj kab pem thiab. Ces txiv ntxawm pheej mus quaj pheej ncig loj kab rau ub rau no ces ntshe txiv ntxawm txoj niag hmoo yeej sawm li no thiab los xyov ua li cas. Txiv ntxawm los txog ntawm rooj vag ces txiv ntxawm txawm tig rov qab mus ntsia ntsia pem qub qab, ntsia cov niag nyuj cov niag nees pem tshav. Ua cas thaum ntawd mas txiv ntxawm mus tsis kwv phom lawm. Yog ntsia ces cia li los tus niag tsov tauj paug nawj pem los ces nim no ces tsov uas tsov txaij tsov me, tsov txaij plis, tsov paj txiag los pheej tias tsov pum txwv los tsov paj txiag luaj li ces yog thav aub uas 12 13 kis lus na. Cia li los tib tug niag xam nuj nuv ho yaim yaim nplaig taug kev txoj niag kab nees, txoj niag kev nees uas sawv daws niaj hnub mus xauj nees pem los ces cia li taug kev ntawd los ces txiv ntxawm muab ntsia ntsia tas yog thab nqa phom ces yog cia li maj mam los ko taw sib sib los lawm ces yog thab niam quaj lawm ces tus niag tsov cia li caum yawg qab los txog ntawd ces yog los niag tsov pheej lawv yawg qab, yog los yog tig mus ntsia niag tsov nres lawm yog los niag tsov pheej los. Ces niag tsov caum caum yog los txog ntua ntawm ntug zos ces nim no yog tseem xav tau tias tsam niag tsov ntawd yog yawg poj niam yog quaj quaj ntshe niag tsov ntawd niag poj niam ua niag tsov ntawd caum yawg los los ua cas ces hnub ntawd yawg los txog ces txawm tuaj piav piav qhia rau kuv txiv tias hlob lauj, no nco nco koj niam ntxawm na lawv qab mus txog pem loj kab pem mus quaj quaj pem loj kab nees pem cas rov qab los no cas muaj tus niag tsov caum kuv qab pem los txog ntawm ntug zos ntawd. Nim no yeej do do niag tsov cia li los nyob tom ntug zos tod lawm. Ces piav piav qhia rau kuv txiv no tag kuv txiv tias kwv txhob quaj quaj na, cov me nyuam twb xiam ob peb tug lawm thiab nyuaj nyuaj siab los xav twj ywm lub siab xwb, txhob quaj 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 tsis tau thiab. Nws tshuav tug me nyuam ntawd ib tsam nim no tej me nyuam ho muaj mob muaj khaus li cas. Txawm sib tham sib tham tag rau niag txiv ntxawm Tshuas Xab ntawd ces ua cas hmo ntawd tsaus ntuj ces kuv txiv txawm rov qab mus cuav zos tom txiv Tshuas Xab. Yog nyuaj nyuaj siab rov qab mus cuav zos tom yawg no ces mus txog tod yawg thab sawv pw saum txaj ces txawm nug tias txiv Tshuas, cas koj ho pw tib pob saum txaj koj na? Cas hmo no nkees nkees tas zog zoo nkaus tshuaj xis neej pes tsawg. Txawm piav no tag ces nim no sib tham ob nyuag los pem ces kuv txiv rov qab los tsev. Ces tag kis sawv ntxov ces txiv Tshuas Xab txawm tso ib tug me nyuam hlob, ib tug me nyuam tub hlob ntawd thaj tsam li 8 xyoo 9 xyoo tuaj hais kuv txiv tias hlob, koj mus tom tsev kuv txiv hais koj no. Kuv txiv rov qab mus txog tod ces nim no txiv Tshuas Xab txawm hais rau kuv txiv tias hlob lauj, ua cas hmo no kuv ua ob tug npaws nkaus, koj tuaj ua ib qho dej rau kuv haus thiab tuaj khib txoj hlua rau kuv. Txawm piav ntawd tag rau uas kuv txiv, kuv txiv txawm mus ua dej rau uas txiv Tshuas Xab haus thiab mus khib hlua rau txiv Tshuas Xab tag ces hnub ntawd ces txiv Tshuas Xab ua npaws ces txiv Tshuas Xab cia li zawv plab nrog ua npaws tib si ces zawv plab liab ntawd txiv Tshuas Xab na. Zawv plab ces ob hnub ntawd mob plab heev lauj, mob plab heev ces nim no hnub ntawd ces kuv txiv nkawd ob kwv tij kuv txiv yeej zov zos ua khawv koob thiab nim no nrhiav tshuaj rau txiv Tshuas Xab ces ib tav su kiag ces txiv Tshuas Xab ces yeej tawm tsis tau rooj li ntag na. Kuv txiv ces tuav txiv Tshuas Xab mus zaum taw rooj ces hla taws rooj sab nraud ces muab ob nyuag rhe khaub nplooj coj los thaiv thaiv ces mus tso quav ntawm maum kaum xwb ntag lauj. Mus zaum zaum ntawd ntsub ntsub ces tau nyuag qhov ntub ntsuav xwb ces rov qab tuav txiv tshuam xab rov qab mus pw xwb. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ces txiv tshuam xab ces cev fwm tas cev fwm tuaj ces txiv tshuam xab tias, Ob hlob lauj, wb ob kwv tij ces kuv hais no rau koj na, xyov kuv mloog kuv tus mob no ces xyov kuv puas yuav zoo tau los tsis zoo lawm. Ces yog muaj txoj hmoo kuv zoo ces wb tau ua kwv ua tij, ho yog tsis zoo ces yog twb xiam ob tug me nyuam ntxhais los ces tshuav ib tug me nyuam tub. Ces txiv tshuam xab mas yog muaj ob tug tub ces ib tug twb xiam puag nram qub zog los, ces yog los ces tshuav ib tug me nyuam ntxhais hlob hnub nyoog thaj tsam li ntawm 12 13 xyoo pib tiav me nyuam hluas nkauj ntawd txawj txawj ua teb thiab. Ces tshuav ob tug me nyuam ntawd xwb os. Ces txiv tshuam xab txawm tias txiv tshuam xab tsis zoo ces kawm tseg ob tug me nyuam ntawd rau kuv txiv es pab tu yog ob tug me nyuam es ob hnub loj ces kuv txiv qua mus ua neej. Ces piav ne kuv txiv nkawd ob kwv tij, kuv txiv los yeej quaj quaj rau txiv tshuam xab ces nim no hmo ntawd kuv txiv txawm rov qab tuaj mus ua ib thaj neeb saib txiv tshuam xab no ces rov qab tuaj ua neeb saib ces o yeej yog tib qho qub xwb, yog mus raug dab phim nyuj vais lawm no ces, es dab phim nyuj vais los tom yog xwb no ces rov qab mus teem mus thov tag los yeej zoo li qub xwb ces txiv tshuam xab nkees nkees ces hmo ntawd hais peb sawv daws mus zov ib hmos. Tag kis ib hnub txiv tshuam xab yeej tsis rua muag tsis noj mov li. Txiv tshuam xab mob tau peb hnub txwm nkaus ces txiv tshuam xab tuag kiag. Txiv tshuam xab tuag ces tsis muaj neeg lawm ces nim no kuv txiv thiaj muab kuv txiv peb ib tug phaw twm thaj tsam li ntawm 4 xyoos los yog 3 xyoos ntau ze 4 xyoos ntawd coj los tua rau txiv tshuam xab ces tsis muaj dab tsi tshuav tib tug twm ces niam ntxawm los tuag ob tug me nyuam los tuag ces yeej muab tsiaj txhu thiab sawv daws sib sib pab tsis muaj dab tsi lawm ces kuv txiv tshuav ib tug ntsuag twm ntawd ces thiaj muab tus ntsuag twm coj los tua rau muam phauj. Muab txiv tshuam xab ib tug maum nyuj coj los tua rau txiv tshuam xab thiab. Ces peb muab txiv tshuam xab ntawd pam tau muaj ob nyuag hnub ntau ntawd ces tas tau muaj peb hnub plaub hnub tom qab ntawd ces sawv daws tus twg tus nyuaj siab tus twg tus txhawj na. Ces sawv daws tej me tub me nyuam los tus twg tus pheej txhua txhoo ces tus twg tus txhawj ces pheej ua ncauj nrus tias xyov nyob puas yuav tau los tsis tau lauj no ces nim no sawv daws txawm xav tias txiv tshuam xab tsev neeg twb tuag coob loj li no ces tej zaum nyob yuav tag kub tag vees lawm thiab, kom sawv daws ua siab loj kom tsis nyob, xyoo puav seb zoo li cas no. Cas tag kis ntawd sawv ntxov ces tus niag kauv ntawd rov qab los tshe hauv peb zos na. Cia los tshe peb zos, peb nyob zos mas peb tsawg tsawg ces peb nyob ib nyuag tauv tsis dav los yog kuj tsis nqaim thiab, nyob sib nrug li uas nim no kaum tawm mev os, tsib rau nyuag daj xya yim kaum daj nyob ib nyuag ntsauv tsev dog dig ntawd ces niag kauv ces pheej los tshe los ncig hauv peb zos na. Pheej los tshe ncig peb zos ces tshe tshe mus txog tom niag yawm txiv Paj Lwj ces niag yawm txiv Paj Lwj ho tsis nyob hauv tsev lawm. Ces tshuav nws ob tug me nyuam nyob ntawm qhov rooj ces niag kauv tshe tshe los txog ntawm qhov rooj ces niag kauv pheej los yam niag dab npua no ces ob tug me nyuam txawm mus xuas pas txawb niag kauv. Txawb niag kauv ces niag kauv cia khiav rau nram qab tsib taug ces tshe tshe rau nram qab tsib taug lawm. Ces ob hnub ntawd ces sawv daws txawm tuaj khoob khuab sib tham li no lawm hais tias ua cas niag kauv ntawd pheej los tshe hauv lub zos li no ces xyov lub zos peb lub zos peb nyob puas tau los tsis tau lauj. Ces ib txhia tias yuav khiav rov qab ces kuv txiv lawv ces yeej hais tias teb chaws no ces los nyob ces ua qoob los zoo nplej los zoo ces ntshe yuav lam nyob li no rau sawv daws ua siab loj, tso kuv txiv mas tus txawj neeb ces kuv txiv mam li pab sawv daws. Ces kuv txiv pheej cheem cheem tsis xav pub lawv los thiab ces niag yawm txiv Paj Lwj ob tug me nyuam ntawd uas ob tug me nyuam txawb tus niag kauv ntawd na cia li mob nthawv nthav ces nim no tus nyuag hlob ces mob tau ib nyuag tav su ntau xwb ces tsaus ntuj tus hlob cia li tuag. Tus hlob tuag ces ob thaum ntawd ces muab tus nyuag hlob ntawd coj los ua dab qhuas ib nyuag hnub. Muab ua dab qhuas tav su xwb ces tus nyuag yau cia li chiv mob thiab lauj. Ces thaum ntawd ces ntshai heev na, sawv daws ntshai tias ib tsam tsis zoo thiab. Ces ua cas tus nyuag yau cia li chiv mob ces muab tus nyuag hlob ntawd coj mus faus tas xwb ces tus yau cia li nkees nkees nrov luam thiab lauj. Nkees nkees nrov luam ces thov kom kuv txiv mus ua neeb ces kuv txiv mus saib saib tus me nyuam tais, kuv txiv tias ua los ua yeej pab tab sis mas tus me nyuam nkees nkees ces kawm cia rov tawm ib hmos tag kis tso mam li ua neeb no ces nim no ib tag hmo do ntais rau yav qaib qua ces tus me nyuam yau cia li xiam thiab ces txiv ntxawm Muam Paj Lwj no cia li xiam ob tug me nyuam sib law sib liag ces ob cov neeg ntshai, cov neeg ceeb, cov neeg ntshai ces cia li tias khiav lauj. Tus los tias khiav, nej tsis mus kuv mus kuv rov qab lawm qub teb qub chaw. Tus tias nej nyob nej tso kuv rov qab mus caum kuv neej kuv tsav lauj no ces tus los hais tias nej tsis mus nej nyob kuv mus kuv lawm, tus los hais tias nej tsis mus nej nyob kuv mus kuv lawm thiab ces neeg cia li khiav xyoo ntawd ces neeg cia li khiav ua xab ua xais xyoo ntawd na ces nim no xyoo tom qab ntawd ces cov neeg lawv yeej khiav tag ces tshuav uas peb muaj tsib rau nyuag yim xwb ces cov ntawd lawv yeej ua ncauj nrus tias ntshe yuav khiav thiab no. Muaj tsib rau nyuag yim xwb ces peb tsawg ces peb tsis pom qab nyob thiab lauj. Ces xyoo ntawd kuv txiv txawm pheej khoob khuab tias xyov yuav khiav los xyov yuav nyob li lauj. Ces kuv txiv txawm mus xeem, mus xeem yog tias peb nyob zoo no ces peb nyob, tias nyob tsis zoo no ces peb khiav thiab. Ces kuv txiv mus xeem ces muab hais lo lus tag kiag hais tias qhov nyob ces yeej yog qhov phem ntau na, qhov mus ces yog qhov zoo ntau. Nws kuj tsis zoo zoo kuj tsis phem phem, tiam sis hais txog qhov nyob thiab qhov mus no ces qhov mus yuav tsum tshaj zog qhov nyob hais no xav. Yog kuv txiv li los laus thiab kuv txiv li tsis xav khiav teb khiav chaw rau qhov khiav teb chaws dhuav lawm ces tsis xav mus, rau qhov peb nyob peb lub zos no mas liaj teb zoo tshav tsiaj los kuj zoo thiab ces kuv txiv tsis xav khiav ces pheej ua daim dhuv, yog tias peb khiav kiag thiab ces nyaj tsis luaj twg thiab no mas pheej ua daim dhuv tsis xav khiav ces yuav ua teb los tsis qab siab ua ho, yuav mus los kuj tsis, yuav mus tsis tsheej, yuav ua teb los kuj tsis qab siab ua teb li thiab. Ces thaum ntawd twb los poob rau lub niag caij uas luaj luaj teb ntawd na, caij luaj luaj teb uas lub niag ob hlis ntuj ntawd lawm ntag ces hnub ntawd ces nyob hauv tsev ces mov tag ces kuv txiv txawm kawm ua ob nyuag tus muam thiab tus nyuag me nyuam tub uas txiv tshua xab ob niag me nyuam ntawd na mus tuav txhuv ces lawv cov nyuag mus tuav txhuv ces lawv nim no uas niag qhov cos hnyav hnyav ces txawm ob leeg tuav ces tus nyuag tub ntawd mus nim no txheem cos mus xwb txhuv ces xyov lawv ua li cas sib thab ua li cas ces pab me cia li npau qhov cos ntaus uas txiv ntxawm tshua xab tus nyuag tub ntawd ces tib teb taub hau ces tus tub cia li zaum ntua ces tuag kiag ib tsig ntawd ces lawv qw ntsoov qees tias ua qhov cos raug tus me nyuam ntawd lawm no ces kuv txiv mam mus xyuas ces tus me nyuam twb tsis hnov ces muab tus me nyuam diaj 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 ces ib nyuag pliag tus me nyuam rov qab xeev los ces tus me nyuam xeev los nyob tau ib nyuag hmo tag kis xwb ces txiv tshua xab niag tub cia li tuag. Tuag thaum ntawd txom txom nyem ces thab niam muab dab tsi pam ces nim no cia li muab ua txoj caw tas ces cia li muab taw kev tas cia li muab coj faus xwb, cia li tsis muab dab tsi pam cia li tsum cia li muab faus ces thaum ntawd ces kuv txiv mam ua ib siab tias yog zoo li no ces peb nyob lub zos no peb neeg los kuj tsawg thiab ces peb nyob tsis muaj tsawg xyoo ces muaj mob lawm ces khiav los khiav lauj no ces peb thiaj li khiav los mus nrog peb phauj los nyob tim Pham Oob. Ces peb los nyob tim Pham Oob twb tau muaj xya yim kaum xyoo tom qab no ces kuv txiv twb xiam tim Pham Oob tid tag, kuv txiv thiab kuv niam lawv los tuag rau tim Pham Oob tas ces peb mam li khiav Pham Oob, teb chaws Pham Oob ntawd los mus nyob rau sab Xam Nuam no los laus li no. Mas hais txog txoj kev khiav teb khiav chaw raug dab raug tsov tom mas yeej muaj tseeb tseeb, rau qhov qhov no mas yeej yog tshwm sim rau yus cov kwv tij los yus yeej qhov muag ntsia ntsoov mas ua li kuv dag dag lawm. Kuv ces ev ev cov neeg mob qig taub thiab pees piab tas mas vim yog thaum peb nyob peb lub zos no ces neeg tsawg tsawg ces mob tom teb los caum kom yus mus ev, mob hauv tsev kom mus kho los kom yus ev mus kho xwb ces tuag chim twg los kom yus ib leeg mus ua tus thawj coj los mus ev qeej ev nruas los pam los ua dab qhua xwb mas. Kuv ces mob laug tas pees piab tas rau txoj kev mus ev qeej ev nruas lawm tsheej nqa tav su kev li ntawd los yus ib leeg mus, yus yog tus hlob ces pheej ua tus mus ev ces nim no kom tau tsis tau cov laus cem yus xwb mas nyob li zaj no los kuj yog ib zaj rhiab siab thiab. Txaus ntshai kawg nkaus kuv muab tham los tso tseg no xwb, vam thiab cia siab tias kuv tsoom saib nej sawv daws hnov yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob zoo dua thiab kuv ib zaug niam txiv kwv tij neej tsa, cov saib thiab cov mloog txhua txhua leej txhua tus thiab na. Zoo siab kawg nkaus thiab lub sij hawm caij nyoog hnub no, peb sawv daws kuj tseem muaj caij muaj nyoog los sib ntsib dua nyob rau saum huab saum cua saum no ntxiv thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nyaj kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov saib thiab cov mloog txhua txhua leej txhua tus, puav leej tseem tau txais txoj kev noj qab nyob zoo nyob lub sij hawm caij nyoog hnub no dua thiab na. Los sib ntsib dua nyob rau hnub no no ces kuv kuj rov qab npaj npaj tau ib txoj dab neeg phim nyuj vais tus txaus ntshai kawg nkaus li ntag, ua tau tshwm sim nyob rau sab roob Phu Xov ntawd. Xws li txoj ntawm no no ces kuv kuj tseem muab tis lub npe hais tias yawg Tsuj Tuam tua dab phim nyuj vais thiab no no. Txoj ntawm no no ces kuj yog tias tau tuaj ntawm peb tus yawg lub npe hu ua yawg Nom Lwm. Yawg Nom Lwm kuj tseem tau tham thiab tau piav hais tias xws li qhov dab neeg phim nyuj vais ntawm no mas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li ntag, ua tau tshwm sim thaum xyoo 1970 tawm uas lawv tab tom nyob rau sab teb chaws uas Naj Peeb ntawd, es lawv tau mus yos hav zoov nyob rau sab roob Phu Xov ces thiaj li tau ntsib qhov xwm txheej dab neeg phim nyuj vais ntawm no. Yog li ntawd txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no mus no ces kuv kuj yuav muab piav tham tam ntua li yawg Nom Lwm rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es thov coj caw tag nrho tsoom mloog sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv soj qab koom mloog txoj no mus ib nyuag pliag tom ntej no ntxiv, es seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas thiab na tsoom mloog sawv daws. Yawg Nom Lwm kuj tseem tau tham hais tias nyob rau ncua sij hawm thaum xyoo 1970 tawm kiag ntawd ntag, mas lub caij nyoog thaum ntawd ne ces kuv tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li uas 23 mus rau 24 lub xyoo kiag ntawd xwb, yeej yog tias muaj poj niam me nyuam tib si khov kho lawm ntag. Ces lub caij nyoog ntawd no ces kuv txiv thiab nrog rau peb cov kwv cov tij muaj kwv yees li 20 mus rau 38 neeg kiag ntawd. Ces peb thiaj tau khiav los mus nyob rau ntawm sab teb chaws Naj Peeb ntawd. Mas ncua sij hawm thaum uas peb khiav los mus nyob rau ntawm lub zos Naj Peeb mas kuj yog hais tias hav zoov nuj txeeg xwb, ces peb mam li xeem los mus ntov zoov ntov tsuag los mus ua vaj ua tsev rau xwb no na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no mas kuj tseem muaj cov niag kwv tij lawv khiav los mus nyob rau sab Xam Luam ntawd thiab. Ces thaum uas peb khiav los mus nyob rau ntawm uas lub zos Naj Peeb thiab los mus nyob rau ntawm Xam Luam ntawd ces peb kuj tseem nyiam nyiam mus yos hav zoov rau sab uas lawv hu tias roob Phu Xov ntawd ntag. Mas mus ntawm peb zos ntawd mus rau sab roob Phu Xov no mas kuj yog hais tias mus kwv yees li ib tav su kev thiab na, kuj yog tias deb kawg nkaus li ntag. Mas ncua sij hawm puag thaum ntawd nyob rau sab roob Phu Xov ntawd no mas kuj tseem yog hais tias muaj muaj tsiaj kawg nkaus li. Tab sis mas nyob rau sab roob Phu Xov ntawd no mas kuj tseem yog tias muaj muaj phim nyuj vais tas kev na, nyob rau ncua sij hawm puag thaum ntawd. Los txog lub sij hawm tam sim no los kuj tseem muaj quj qees thiab nyob rau sab roob Phu Xov ntawd. Ces lub sij hawm thaum uas cov kwv cov tij peb mus yos hav zoov rau sab roob Phu Xov ntawd no mas yeej tsis pub leej twg ci nqaij li, yeej tsis pub hlawv nas hlawv noog li. Yog tua tau tsiaj dab tsi no ces kuj tsuas yog tias muab dob tsuag tsuag ces haus xwb na. Peb yeej tsis muaj peev xwm yuav muab nas noog nrab yij qaib qus ci li. Ces kuj yog tias tsis muaj teeb meem xwm txheej dab tsi tshwm sim rau peb thiab. Ces peb twb nyob nyob los mus tau thaj tsam li ob peb lub xyoos tom qab, lub sij hawm ncua ntawd ces tab tom yog hais tias noj peb caug tag nrho ntag, thaj tsam li uas peb hlis ntuj plaub hlis ntuj kiag ntawd no, uas tab tom yog tias pib mus luaj teb ntawd ntag. Ces nyob rau ntawm lub zos Xam Luam no ces kuj tseem muaj cov niag kwv tij muaj kwv yees li plaub tsib leeg ntawd ntag. Ces lawv thiaj li tau sib tham hais tias, Ab, lub caij no los twb yuav txog lub caij mus luaj teb lawm thiab ces peb mus yos hav zoov rau puag tim Phu Xov li ob peb hmos tej ntawd, es seb tua puas tau kauv, puas tau npua teb, puas tau nqaij coj los mus noj luaj teb thiaj li muaj zog. Ces thaum ntawd cov niag kwv tij ntawd thiaj li txawm tau sib tham sib yaum tag nrho li ntawd ntag. Nyob rau hnub ntawd no ces cov kwv tij ntawd thiaj li txawm npaj tsuag tsuag ntag lauj, tuav tej niag tshuaj phom Hmoob tej kib nkib nkuav, tsoo tsuag tsuag tej niag suab npoo daj suab txhais yiam tib si, npaj yuav coj mus tua kauv tua npua teb rau puag tim roob Phu Xov no na. Ces lawv thiaj li txawm npaj tsuag tsuag tag nrho, npaj tsuag tsuag txhuv noj lauj kaub tais diav tib si thiab ces tag kis pom kev txoog xwb, cov niag kwv tij muaj thaj tsam li plaub tsib leeg ntawd thiaj li txawm ev nra zom zaws kwv phom ces thiaj li txawm taug kev mus rau puag tim roob Phu Xov ntawd lauj. Ces lawv twb taug taug kev mus txog ntua rau puag tim roob Phu Xov twb yog thaj tsam li 11 moos tawm 12 moos tav su kiag lawm ntag. Hnub ces twb ntse kiag rau puag saum ntuj lawm. Ces lub sij hawm thaum uas cov niag kwv tij ntawd mus txog ntua rau puag tim roob Phu Xov, saib kiag pem toj nram hav ub, kab kauv kab npua teb mas tsuj los laij xwb lauj. Nrab yig qaib qus mas rheeb tej nplooj khaub nplooj lwg mas ntxeev tas rau pem toj nram hav. Nas ncuav nas hooj twm tej mas tshe qhij qhej rau puag pem tej tuaj mus xwb los na. Thaum ntawd kuj ua rau cov niag kwv tij ntawd zoo siab kawg nkaus thiab xav hais tias zaum no mas yuav tsum tau nqaij xwb xwb li ntag. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv thiaj li txawm noj su tsuag tsuag tag nrho. Thaum uas lawv noj su tag nrho ntawd no ces cov niag kwv tij ntawd kuj tsuas muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Tooj Lwm. Mas yawg Tooj Lwm kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog tshaj plaws ntawm cov kwv tij ntawd thiab kuj yog tus coj tag nrho ntawm cov niag kwv tij tuaj mus yos hav zoov ntawd thiab no. Ces thaum ntawd yawg Tooj Lwm kuj hais rau cov kwv cov tij sawv daws hais tias, Ub, hais rau cov kwv cov tij sawv daws na, nyob rau thaj chaw ntawm roob Phu Xov ntawm no mas tej niag hav xyoob hav ntoo kuj tseem loj loj kawg nkaus. Sawv daws mus yos hav zoov ces xyuam xim thiab tsam ces ho muaj tsov li cas thiab tsis tas li ntawd los sawv daws tua phom ces xyuam xim na. Peb tuaj coob coob ob peb leeg ces saib kom yog yog tus tsiaj mam li tua, txhob tua phom dag dag tsam ces ho raug neeg laiv. Kuj tseem hais tag nrho li ntawd rau cov kwv cov tij ces lawv thiaj li txawm kwv phom tsuag tsuag mus yos rau puag nram tej tag lawm. Ces hnub ntawd ces lawv twb yos yos qhov ntawd tsaus ntuj ntais kiag ntawm qhov muag lawm. Lawv kuj los mus zom zaws ntawd laiv los mus tag nrho no ces kuj yog hais tias kuj tua tsis tau tsiaj loj dab tsi thiab xws li npua teb kauv tej thiab no na, tsuas yog hais tias tua tau nas noog nrog rau tej niag nrab yig qaib qus tej me ntsis xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd no los yawg Tooj Lwm yeej tsis pub cov hluas muab tej nas tej noog ntawd hlawv kiag li thiab no. Tsuas yog hais tias kom lawv muab dob tsuag tsuag tau li cas ces yuav li ntawd xwb ces coj mus tseev lawm xwb no na. Ces cov twg yuav noj ces muab haus xwb yeej tsis pub ci kiag li ntag, rau qhov tias yog ci no mas tsw qab rog thiab tsw tej niag kub hnyiab ntawd ces phim nyuj vais tsis nyiam no. Ces kom muab hau xwb, ho cov twg yog tias noj tsis tas no ces kom muab las ntsev tsuag tsuag ces txiav tej tog raj xyoob puj tswm tej coj los mus ntim rau hauv tog raj xyoob xwb. Ces txhua txhua lub sij hawm thaum uas lawv noj mov, tsis hais noj tshais noj su noj hmo li ntag, tus yawg Tooj Lwm ntawd kuj yog tias nco ntsoov hu tej dab xeeb teb xeeb chaw nrog rau poj yawm txwv txoob tswv luaj tswv av los mus nrog lawv noj tib si thiab no no. Nyob rau hnub thib peb kiag ntawd ntag, kuj tsuas muaj ib tug niag kwv tij lub npe hu ua Zeb no. Mas tus niag kwv tij lub npe hu ua Zeb ntawd no mas kuj yog hais tias phom phom muaj kawg nkaus na. Hais lus mas tso tso ya kawg nkaus thiab dag dag kawg nkaus, hais lus mas yeej tsis paub siab tsis paub qis kiag li ntag. Ces hnub ntawd na ces lawv kuj yog hais tias noj mov tsuag tsuag tag nrho ces kuj yog hais tias rov qab kwv phom mus yos rau pem nram tej thiab. Ces tus niag kwv tij lub npe hu ua Zeb ntawd kuj tseem mus yos ntag lauj. Ces yawg kuj tseem nyas noog los xyov nyas dab tsi ces tsis nco qab saib thiab los mas. Ces yawg thiaj li tseem dawm ib txoj nyuag hmab ces yawg thiaj li tseem ntog, ces pob hauv caug thiaj li tseem mus tswm ib lub pob zeb lauj. Ces xa ua yawg pob hauv caug ces doog tas dub nciab xwb. Tus kwv tij lub npe hu ua Zeb ntawd ces ua sab kawg nkaus los yawg ces yeej nrig pas zuav xwb, kuj tseem nrig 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 pas los txog rau pem chaw ces yawg ces npau taws kawg nkaus ntawd lauj, los mus zaum tib tug ntsej muag dub nciab ho plhws rawv pob hauv caug xwb. Ces lub sij hawm thaum uas tsaus ntuj ntawd nyob rau hnub thib peb ntawd no los kuj yog hais tias cov kwv cov tij lawv kuj yog hais tias tua tsis tau tsiaj loj dab tsi kiag li thiab no, tsuas tua tau nrab qaib qus nrog rau nas noog me ntsis xwb thiab. Nyob lub sij hawm thaum tsaus ntuj ntawd no ces lawv kuj yog hais tias los mus ua hmo noj tsuag tsuag ntawd lauj, los mus ua hmo noj tsuag tsuag ces tus kwv tij lub npe hu ua Zeb ntawd ces yeej yog hais tias ntsaj li ntsaj xwb. Ces yawg Tooj Lwm thiaj li tseem mus tsoo tsuag tsuag tau nkaus ib pob nyuag tshuaj ntsuab coj los mus qhwv tsuag tsuag rau yawg pob hauv caug ces lawv thiaj li tseem ua hmo siav. Ces lub sij hawm thaum uas ua hmo siav ntawd na ces tab tom yog hais tias rau mov tag nrho ntawd no na. Ces thaum ntawd yawg Tooj Lwm thiaj li tseem hais kiag ib qho mov nrog rau ib qho nqaij, kuj tseem mus kiag ob peb ruam nram ntej zog ntawd lauj. Ces yawg thiaj li tseem hu kiag dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw poj yawm txwv txoob tswv luaj tswv av hais tias, Ob, tim tswv dab xeeb teb xeeb chaw poj yawm txwv txoob tswv luaj tswv av, nyob rau thaj chaw ntawm roob Phu Xov ntawm no na, peb tsoom kwv tsoom tij tuaj mus tsham zoov tsham tsuag, nrhiav noj nrhiav haus txog rau ntawm roob Phu Xov ntawm no, ces peb noj hmo ces peb hu tag nrho nej sawv daws los nrog peb noj nawb. Nej noj pov hwm haus pov yawm, kom hmab txhob dawm tes hlua txhob dawm taw, nej mus tav tsiaj los rau peb tua ces peb tua tau ces peb yuav hu tag nrho nej sawv daws los nrog peb noj nawb. Kuj tseem hu tag nrho li ntawd thiab muab diav niag mov, cov niag mov thiab cov niag nqaij uas hais rau ntawm rab diav nchuav kiag rau ntawm ib lub pob zeb nyob rau ntawm ntawd ntawd lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd tus niag hluas lub npe hu ua Zeb uas ntog raug pob hauv caug sab sab ntawd kuj tseem hais kiag rau yawg Tooj Lwm hais tias, Hov yau yawg Tooj Lwm, ua cas txhua txhua zaum txhua txhua lub sij hawm thaum peb noj mov es koj yuav mus hu li ko tas li xwb nim hais tias noj pov hwm haus pov yawm, kom hmab txhob dawm tes hlua txhob dawm taw es kom tav tsiaj los mus rau peb tua ua cas? Kuv mus yos hav zoov tseem dawm hmab pob hauv caug tsoo pob zeb sab tag npaum no, es nim hais tias kom tav tsiaj los rau peb tua, es tau ob peb hnub no es peb tua tsis tau ib tug kauv tsis tau ib tug npua teb li. Tsis tas hu li os, cov niag tim tswv dab xeeb teb xeeb chaw thiab poj yawm txwv txoob, tswv luaj tswv av ntawm ko ces yeej tsis muaj pob ntseg tsis pov hwm pov yawm peb li os, tsis tas hu nkim sij hawm xwb. Kuj tseem hais kiag li ntawd rau yawg Tooj Lwm ntawd lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd yawg Tooj Lwm thiaj li hais kiag rau tus niag hluas lub npe hu ua Zeb ntawd hais tias, Ab, ua cas koj yuav mus phom moj yuav mus dag tag npaum ko na? Koj yuav mus hais lus tau ua phom moj tag npaum ko tsis saib tom ntej tom qab li. Hais li ko tsis yog lawm lauj, txhob hais li ko. Txawm li cas los peb twb tua tau nas tau noog li no lawm ces yuav tsum tau hu ho tsis tas li ntawd los raug me me li ko xwb tej zaum twb qhwv tshuaj lawm ces tag kis zoo lawm, es txhob hais dag dag li ko mas tsis nyog lauj. Kuj tseem cem cem tus niag hluas lub npe hu Zeb li ntawd thiab nrog rau cov kwv tij sawv daws kuj tseem cem cem yawg li ntawd. Nyob rau hmo ntawd ces lawv thiaj li tseem noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces lawv thiaj li tseem tau pw. Tag kis tab tom yuav luag pom kev ntawd ntag, ces tus hluas lub npe hu ua Zeb ntawd pob hauv caug kuj tseem ib nyuag khees zog lawm, kuj yog tias mus tau kev tsis mob npaum cas lawm thiab. Ces thaum ntawd twb yog tias pom kev zuag lawm los mas. Ces tus hluas lub npe hu Zeb ntawd thiaj li txawm hais rau yawg Tooj Lwm thiab nrog rau cov kwv cov tij sawv daws hais tias, Ob, nej nyob ntawm chaw ntawm no, es kuv mus rau tom ntej tom lub kwj ha tod mus zov koog niag tsawb tod soj, seb puas pom Nas Txheeb thiab Nas Hooj Twm tuaj mus tev pob tsawb li cas, tua seb ho puas tau nas los mus rau peb ua tshais thiab. Kuj tseem hais li ntawd rau cov niag kwv tij sawv daws. Ces thaum ntawd yawg Tooj Lwm thiab nrog rau cov niag kwv tij sawv daws kuj tseem hais rau tus niag hluas lub npe hu Zeb ntawd hais tias, Av, koj mob mob pob hauv caug ces nyob twj ywm txhob mus phov phov ib tsam ces ho ntog li cas ces haj yam mob thiab ces thaum ntawd ho yuav nyuaj. Kuj tseem hais li ntawd rau yawg Zeb ntawd lauj. Ces Zeb thiaj li txawm teb rau cov niag kwv tij hais tias, Av, tsis ntshai thiab, twb zoo lawm, ces nej kav tsij nyob ntawm no txhob tuaj tom hav tsawb tod na, ib tsam ho tua phom yuam kev li cas thiab, es kuv mus rau tom koog tsawb tod ces mus zov Nas Txheeb thiab Nas Hooj Twm tev pob tsawb tod lawm. Ces yawg thiaj li txawm kwv kiag phom thiab ev kiag hnab suab pob ces thiaj li txawm tib deeg pauv tib deeg pauv mus rau pob tom kwj ha pog tod lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd yawg Tooj Lwm thiab nrog rau cov niag kwv tij lawv muaj thaj tsam li peb plaub leeg kuj tseem nyob rau ntawm ntug cub ntawd thiab. Lawv kuj nkees nkees tsis mus yos thiab kuj tseem nyob rau ntawm ntug cub ntawd. Ces lawv twb ntev ntev taws twb yog hais tias pom pom kev lawm los mas, yeej yog tias ua mov ncu tib si thiab twb npaj ua zaub lawm. Ua cas lub sij hawm thaum ntawd kuj tseem hnov ib tug niag qaib qus qua rhawv rhe qua rhawv rhe sab hav sab tid tuaj ntawd lauj. Yeej qua ze ze sab tid tuaj xwb tab sis mas kem kiag ib lub kwj ha ntawd rau sab tid xwb. Ces thaum ntawd ib tug nyuag hluas lub npe hu Xob no kuj tseem hais kiag rau yawg Tooj Lwm hais tias, Ub, yawg Tooj Lwm, ib tug qaib qus qua qua tid tuaj sav, nej nyob ntawm no tos kuv na, kuv kwv phom mus nyas tus niag qaib qus tid soj puas pom muab tua coj los rau peb ua tshais soj. Kuj tseem hais kiag li ntawd rau yawg Tooj Lwm ntawd lauj. Yawg Tooj Lwm thiaj li teb rau yawg tias, Ab, mus ces mus xwb thiab tiag, yog koj nquag na. Xob thiaj li txawm ua ntim phom tsuag tsuag tso kiag ob lub suab npoos daj rau, thiaj li txawm nqa kiag phom thiab kwv kiag hnab suab pob nkag qis qis lawm ntawd lauj. Ces Xob twb nkag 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 mus yuav luag txog tus qaib qus mas yeej hnov tus qaib qus mas qua rhawv rhe qua rhawv rhe pem hau ntej tuaj yuav pom yuav pom li ntawd tab sis mas txog ntxhov pheej xauj pheej xauj tsis pom li. Xob pheej tseem maj mam nkag thiab maj mam xauj mus ntawd lauj. Los ua cas yeej tsis pom tus qaib qus li ntag, pheej hnov tus qaib qus mas qua rhawv rhe qua rhawv rhe pem toj pem tuaj xwb, yeej nrov nkig nkuav pem hau ntej tuaj tab sis mas saib npaum cas xauj npaum cas los tsis pom tus qaib qus li ntag. Ces ua cas lub sij hawm kiag ntawd xwb ntawd lauj, Xob mloog kiag sab tod tuaj mus, ua cas tseem nrov thib thuaj thib thuaj thib thuaj thib thuaj sab tod los mus. Ces Xob thiaj li txawm xav zoj tias npab yog dab tsi no ua cas nrov thib thuaj thib thuaj thib thuaj tod los mus, tej zaum yog npua teb los yog kauv pob no na. Ces Xob thiaj li txawm pliab kiag qis qis rau ntawm ib koog nroj xam tib zoo thiab seb puas pom dab tsi los mus. Ua cas tseem nrov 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 los mus tshwm plaws ntawd lauj. Xob saib ces ub, yog tib tug npua teb ces loj tsis loj lauj tsis paub hais. Txoob mas xob lej hov kaus mas dawb paug xwb ntag, tib tug mas loj tsis loj, tshwm plaws rau ntawd, ze ze lawm xwb na, thaj tsam li 10 tawm daj kiag ntawd xwb ntag, tib ncuav phom rau rau ntawd xwb. Ces Xob thiaj li nta kiag Xob rab phom tsom kiag nruab tso, xa tib teg rau tus npua teb ntawd ntag lauj. Ua cas lub sij hawm thaum uas Xob xa tib teg rau tus npua teb ntawd ces txawm sim hnov kiag lub suab ntsaj laws ntag lauj. Ua, leej twg tua kuv? Ces Xob mloog kiag lub suab ntawd ces yog suab neeg, ho lub suab ntawd ces yog kiag Zeb lub suab no. Ces lub sij hawm thaum ntawd lauj, Xob ces ib ce tuag tag nrho ces xav zoj tias yog ua cas lauj, kuv tua ces yog npua teb xwb ua cas ho yog Zeb lauj. Ces xyov thaum ntawd ces Zeb twb nkag los txog qhov ntawd thaum twg lawm no na. Ces ntshe yog muaj dab ntxeev qhov muag xyov ua cas, ces Xob thiaj li pom li ntawd no. Ces yawg Tooj Lwm lawv nyob rau sab tim chaw tim no ces lawv kuj txawm xav tias, Ub, phom nrov lawm ces tej zaum yog Xob tua tus niag qaib qus tid lawm ntag. Lawv kuj txawm zoo siab kawg nkaus hais tias zaum no ces tau tshais lawm lauj. Ces ua cas lub sij hawm kiag thaum ntawd xwb ntag lauj, lawv mloog kiag sab hav sab tid tuaj ces ua cas tseem sim hnov Xob lub suab quaj thiab suab nyiav sab tid tuaj ces tsis paub hais lauj, xa hav ces yeem lug sab tid tuaj xwb. Ces ua rau yawg Tooj Lwm thiab cov kwv cov tij sawv daws ces poob siab tag li ces lawv ces sib tw dhia mus rau sab tid ntag lauj. Lub sij hawm thaum uas yawg Tooj Lwm lawv mus txog ntua sab tid ces ub, lub zeb ces twb tuag tib tug nrom qhej lawm. Ces lawv thiaj li tau noog tej teeb meem xwm txheej hais tias yog ua cas tiag no na. Ces Xob thiaj li tau piav qhia tej teeb meem xwm txheej hais tias, Ub, Xob pom ces yog tib tug npua teb loj li loj xwb, tib tug txoob xob lej kaus ces dawb paug xwb. Ces Xob thiaj li xa tib phom rau ua cas ho hnov Zeb lub suab ntsaj ib suab ces Xob tuaj txog ces yog Zeb xwb. Ces thaum ntawd ces thiaj li ua rau cov kwv cov tij sawv daws ces ntshai kawg nkaus lauj, tsis pom qab yuav cem Xob li cas li thiab ntag lauj. Ces lawv thiaj li ntshai heev lauj, yawg Tooj Lwm thiaj li hais tias tuag tsis tuag los Zeb twb tuag lawm ces kav tsij kwv coj mus rau pog nraum zos coj mus ua dab qhua tsuag tsuag kom tag tso muaj dab tsi mam li tham. Ces lawv thiaj li sib pab muab Zeb kwv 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 los mus lauj, kwv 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 hnub ntawd yuav luag tsaus ntuj ces lawv thiaj li muab Zeb kwv los mus poob plaws rau pog nram zos. Ces lub sij hawm thaum uas lawv los txog rau pog nram zos ces cov kwv cov tij tus cem li cas los muaj lauj, ho tus tsis cem los kuj muaj thiab. Ces Xob kuj tau piav qhia thiab teeb meem xwm txheej tag nrho rau cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos mloog hais tias, Ub, tsis yog Xob txhob txwm lauj, Xob yeej pom li ntawd tiag tiag li ntag, pom tib tug npua teb ces loj tsis loj, kaus ces dawb paug ho txoob xob lej nkag rij rhuaj rij rhuaj rij rhuaj los mus li ntag. Ces Xob thiaj li rau ntua nrob tso xa tib teg rau ua cas ho yog Zeb xwb no na. Piav qhia tag nrho li ntawd rau cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos. Ces lawv thiaj li tseem muab Zeb ua dab qhua tsuag tsuag tau nkaus ob peb hnub ntawd ces thiaj li tseem muab Zeb kwv coj mus faus lawm. Ces lub sij hawm ntawd dhau los mus ces thiaj li tseem ua rau tej kwv tej tij ces yeej ntshai ntshai kawg nkaus li ntag, yeej tsis kam muaj leej twg yuav mus yos hav zoov rau puag tim roob Phu Xov li thiab no na. Ces lub sij hawm ntawd twb dhau los mus tau ib ntus ntev loo tom qab thaj tsam li ib ob lub xyoos tom qab ntxiv thiab no. Nyob rau hauv peb zos no ces peb kuj tseem muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Tsuj Tuam no na. Mas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces peb tus yawg Tsuj Tuam ntawd ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 50 tawm mus rau 60 lub xyoo kiag lawm. Peb tus yawg Tsuj Tuam ntawd kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus, yog ib tug maum pha tu nqaij kawj kawg kawg nkaus thiab tau tau luag kawg nkaus, tua phom los ncaj ncaj kawg nkaus mas mam nqaij kawg nkaus li ntag. Ces hnub ntawd peb tus yawg Tsuj Tuam ntawd thiaj li tseem tuaj mus yaum kuv hais tias, Ab tub, seb koj puas nquag thiab koj puas khoom. Yog koj nquag thiab koj khoom no ces wb ua ke mus yos hav zoov rau puag tim roob Phu Xov li ib ob hmo tej ntawd, es seb tua puas tau kauv puas tau npua teb thiaj li tau nqaij coj los mus noj. Kuj tseem hais li ntawd rau kuv ntawd lauj. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no mas kuv kuj yog hais tias yeej nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus thiab, kuj yog tias siab tawv tawv kawg nkaus thiab na. Lub caij nyoog thaum ntawd no los kuv kuj yog hais tias muaj ib rab phom 15 teg thiab ces kuj yog hais tias ncaj ncaj tas kev, tua kauv tua npua teb mas ncaj kawg nkaus li. Ces kuv kuj yog hais tias nyiam nyiam mus tua kauv tua npua teb thiab ces kuv thiaj li tseem teb rau peb tus yawg Tsuj Tuam ntawd hais tias, Ab, mus ces mus xwb thiab tiag, yog yuav mus rau puag tim roob Phu Xov puag tid los mus los mus. Ces wb thiaj li tseem tau sib tham pom zoo li ntawd ntawd lauj. Hnub ntawd ces peb tus yawg Tsuj Tuam thiab kuv wb thiaj li tseem npaj khoom tsuag tsuag, npaj txhuv noj tsuag tsuag tag nrho thiab npaj tsuag tsuag lauj kaub tais diav tib si thiab ces tag kis pom kev txoog xwb. Ces wb thiaj li tseem ua taug kev cuab tib ntxo mus txog ntua rau puag tim roob Phu Xov ces twb yog thaj tsam li uas tav su kiag ntawd lawm ntag. Ces lub sij hawm thaum wb mus txog puag tid ces wb thiaj li tseem noj su tsuag tsuag tag nrho ces peb tus yawg Tsuj Tuam wb thiaj li tseem kwv phom mus yos rau puag nram tej thiab seb puas ntsib nraj yig qaib qus kauv npua teb li cas dua thiab no. Ces thaum ntawd wb thiaj li tseem laij laij qhov ntawd yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag lauj. Hnub ces twb poob qho kiag lawm ntag. Ces kuv kuj yog tias tua tsis tau tsiaj loj dab tsi thiab, kuv ces tsuas yog tias tua tau ob tug nas hooj twm xwb na. Ces kuv thiaj li tseem taug kev los txog ntua rau puag pem chaw, twb tsis tau pom peb tus yawg Tsuj Tuam los. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tseem mus sau tsuag tsuag taws pem toj nram hav, coj los mus rauv cig lam lug rau. Ces mam li pom peb tus yawg Tsuj Tuam taug kev rig ruag rig ruag puag saum roob los mus. Lub sij hawm thaum uas peb tus yawg Tsuj Tuam los txog ces yawg kuj yog tias tua tau ob tug nas hooj twm xwb thiab. Ces yawg Tsuj Tuam thiaj li tseem hais rau kuv tias, Ob tub lauj, kuv zov ib pab nraj pw puag saum roob puag saud, zov tau ib pab nraj pw puag saum roob puag saud, muaj thaj tsam li xya yim tus diam. Ces ib pliag zoj no na wb mus kab pab nraj puag saud. Ces thaum ntawd kuv thiaj li txawm teb rau peb tus yawg Tsuj Tuam hais tias, Ab, mus ces mus xwb thiab tiag, tab sis mas saib tshaib plab lawm ces ua li no, kuv ua mov tsuag tsuag thiab ua mob tus nas ntawm no tseev tsuag tsuag ua rau wb noj tso ces mam li mus kab koj cov nraj puag saud. Yawg Tsuj Tuam kuj teb rau kuv tias, Ab, ua tsuag tsuag mov ncu xwb ces wb mus tua nraj los mam li muab nraj ci noj thiaj li qab mas, nqhis nqaij nraj kawg nkaus na, ho nas ces twb noj noj lawm ces tsis tshua nqhis lawm. Kuj tseem hais li ntawd rau kuv ntawd lauj. Ces thaum ntawd kuv thiaj li teb rau peb tus yawg Tsuj Tuam hais tias, Ab, ua li ntawd los tau kawg tiag, yog koj ho hais li ko na. Ces kuv thiaj li tseem mus nqa dej los mus ua mov tsuag tsuag ncu kiag rau ntawm uas qhov cub. Mas lub sij hawm ntawd twb yog thaj tsam li 7 moos tawm kiag lawm no. Mloog kiag pem toj nram hav twb hnov tej niag nas ntsooj nas kauv nas coj tswb tej mas yeej dhia rhij rhuaj lawm ntag. Tej mas kab taws tsau tej mas kuj yog hais tias twb ya liab pem vog rau pem toj nram hav lawm, paj pw lwg nquab ntsuab kaus txuas tej ntawd ces yeej quaj zom zaws rau puag pem tej tuaj mus. Ces lub sij hawm thaum uas kuv ncu kiag mov rau ntawm qhov cub ces wb thiaj li txawm ntim phom tsuag tsuag ntawd lauj. Wb thiaj li txawm ntim phom tsuag tsuag ces kuv thiaj li txawm ev kiag kuv rab kaum tsib teg rau nraum caj qaum ho nqa rab phom Hmoob ntawm tes. Ces peb tus yawg Tsuj Tuam wb thiaj li txawm taug kev mus rau puag saum roob lauj. Ces wb thiaj li tseem mus kab yawg cov niag nraj puag saum roob ces wb kuj tua tau ib leeg thaj tsam li peb plaub tug thiab na. Kuv los tua tau thaj tsam li peb plaub tug, peb tus yawg Tsuj Tuam los kuj yog tias yeej tua tau peb plaub tug thiab ntag. Ces wb kuj yog tias ev ib leeg ib nra hnyav qees, tib co nraj mas loj loj kawg nkaus, tib co lau nraj mas dawb paug xwb. Ces wb thiaj li txawm ev cov niag nraj ntawd los txog ntua rau puag nram chaw puag nram no ces yawg Tsuj Tuam thiaj li tseem muaj ib tug dob tsuag tsuag ntawd lauj. Yawg Tsuj Tuam thiaj li tseem muaj ib tug dob tsuag tsuag tag nrho ces thiaj li tseem muab phais, muab tseev tsuag tsuag tag nrho ces thiaj li txawm txiav kiag tau ib tug pas coj los mus chob kiag rau muab ci kiag rau ntawm ntug cub. Ces thaum ntawd kuv thiaj li txawm hais kiag rau peb tus yawg Tsuj Tuam hais tias, Ub, yawg Tsuj Tuam, raws li kuv xav mas txhob muab tus nraj ntawm ko ci, kuv xav mas muab txhoov hau xwb, ib tsam ces ho yuav muaj teeb meem xwm txheej dab tsi tshwm sim. Yawg Tsuj Tuam kuj teb rau kuv tias, Ab, tsis ntshai os, tuaj mus yos hav zoov deb tag npaum no ces qhov cia siab ces twb yog hais tias ci tej tug nraj daj rhuv li no xwb tiag, tej zaum tsis ntshai thiab. Ces yawg thiaj li tseem muab tus niag nraj ntawd ci kiag rau ntawm ntug cub ntag lauj, thob kiag ncaig liab ploog ces tseem muab tus niag nraj ci kiag txhiab ze ze rau tib pliag ntshis xwb ces tus nraj ntawd ces nrog roj ces txij txej txij txej txij txej ho thaj tsam ntawd ces yeej tsw qab rau ntxiag tsw hiav ntxiag tsw kub hnyiab ntxiag xwb. Ua cas tib pliag ntshis ntawd xwb nawb, ces ua cas cua ces cia li txawm tuaj tib nthwv txias zias pog nram qab roob tuaj mus lauj. Xa hav xyoob hav ntoo ces dam nqaj to ho, tog khaub tog tsua ces poob rig ruag rau pem toj nram hav. Ceg xyoob ceg ntoo ces dam zom zaws ho tej me nplooj hmab nplooj ntoo ces zeeg tshaws los mus ntag. Ces lub sij hawm thaum ntawd lauj, kuv xav zoj tsis khwm ntawd lauj. Qhov xwm txheej ntawm no mas yuav tsum yog phim nyuj vais xwb xwb li ntag. Kuv thiaj li hais kiag rau yawg Tsuj Tuam tias, Ub, yawg Tsuj Tuam, ua cas cua cia li tuaj tib nthwv hlob hlob li no, tsis khwv lawm lauj, muab tus nraj ntawm ko tshem lauj. Peb tus yawg Tsuj Tuam thiaj li txawm teb rau kuv tias, Ab, tsis ntshai, tej zaum cua lam loj xwb tsis ntshai. Ces ua cas lub sij hawm kiag thaum ntawd xwb ntag lauj, cua ces kuj rov qab ntsawj kiag tib nthwv tuaj mus dua thiab lauj. Xa tog khaub tog tsuag ces kuj yog hais tias rov qab poob rig rig ruaj ruaj rau pem toj nram hav, ceg xyoob ceg ntoo ces rov qab dam nqaj to. Ces lub sij hawm thaum ntawd lauj, yawg Tsuj Tuam mam li paub tseeb tseeb kiag tias, Ub, qhov xwm txheej ntawm no ces tsis yog cua loj lawm lauj, yuav tsum yog hais tias ci tus nraj ntawm no es tsw qab rog tsw hiav phim nyuj vais tsis nyiam xwb xwb li ntag. Yawg Tsuj Tuam thiaj li tseem muab tus niag nraj ntawd tshem kiag ntawd lauj, thiab thob tsuag tsuag tshauv coj los mus npog rau cov niag roj uas nrog nyob rau ntawm qhov cub uas ncho ncho pa ntawm na. Thob tsuag tsuag tshauv coj los mus npog kiag cov niag uas roj ntawd ntag, los kuj tseem hnov tsw qab rog ntxiag tsw hiav ntxiag xwb thiab. Ces tib pliag ntshis ntawd xwb thaj tsam li ob peb nas this ntawd xwb ces cua ces loj heev tuaj mus lauj. Ces tseem sim hnov quaj ntag lauj, mas lub suab quaj ntawd mas tsis paub hais, ev, ev, xa av ces deeg daws ho quaj ces nkoov zim saum ntsis ntoo tuaj mus xwb. lub suab ces nrov xiv nrov xiv saum ntsis ntoo tuaj mus xwb no na. Ces ua tsis tau lauj, peb tus yawg Tsuj Tuam thiab kuv wb ces tsis paub hais tau ris Hmoob ces tshee laim dai, zis ces tawm tas rau hauv ris, ces hws tas ces hws tuaj ntsej muag ces thim xem tas li ntag. Thaum ntawd ces kuv thiaj li nkaus hlo kuv rab phom 15 teg ntawd lauj, coj los mus nkaug tsuag tsuag mas txwv nrov ntsij ntsiaj tas nrho yuav tua. Ces kuv thiaj li xav zoj hais tias, ub, tej laus ib txwm hais tias yog phim nyuj vais no mas xuas phom AK thiab phom 15 teg tua mas tsis raug kiag li nawb. Yuav tsum yog hais tias phom Hmoob thiab phom kej es xuas mas txwv tooj liab thiab mas txwv nyiaj tua mas thiaj li yuav raug xwb. Thaum ntawd ces kuv xav kiag tau li ntawd ntag lauj. Ces kuv thiaj li noog kiag peb tus yawg Tsuj Tuam. Yawg Tsuj Tuam kuj yog hais tias yog ib tug maum phas laus uas yeej paub paub kawg nkaus lawm nawb. Ces lub sij hawm thaum ntawd kuv ntsia ces peb tus yawg Tsuj Tuam ces twb yog hais tias ntim phom tsuag tsuag ntag lauj. Thau kiag tau ib yav mas txwv nyiaj ntev nkaus li ib yav ntiv tes tso kiag rau hauv yawg rab phom thiab. Yawg thiaj li txawm puab tsuag tsuag tau nkaus ib thooj quav ceb me muab xuab tsuag tsuag luaj nkaus li lub suab npoo daj ntawd tso plhuav rau hauv yawg rab phom dua thiab ntag. Ces thaum ntawd yawg thiaj li rho tsuag tsuag tej me plaub pob tais coj los mus tso tsuag tsuag rau hauv yawg rab phom thiab kuj txawm cev kiag tes mus yawm kiag qhov av coj los mus hliv kiag rau hauv yawg rab phom. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces yawg Tsuj Tuam ces kuj yog hais tias ntim phom qoob qoob tag kev lawm na. Yawg Tsuj Tuam thiaj li hais kiag rau kuv hais tias, Tub na, koj sawv kuv nkag hauv koj ob ceg tua. Ces kuv thiaj li txawm sawv kiag thiab nrhab kiag ceg ces peb tus yawg Tsuj Tuam thiaj li txawm ua nkag kiag rau hauv kuv ob ceg ntawd lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces wb thiaj li txawm kab kiag teeb rau saum ua ntsis ntoo ces, ua cas pom tib tug mas tsis paub hais lauj, nrov liab ploog ho qhov muag ces daj rhuv liab ploog rau tes rau taw ces ntev tsis ntev, tib cev plaub ces dub nciab xwb ntag. Ces quaj ces tsis paub hais lauj, xa ua av ces deej daws ho tib tug ces nplaig ces nkhaus vos saum ntsis ntoo xwb ntag. Ces thaum ntawd peb tus yawg Tsuj Tuam thiaj li rau ntua tus niag phim nyuj vais ntawd nruab tso, tsom qhov qoob ntag lauj. Xa tib teb tam sim ntawd lauj, xa hav ces vau vog ho tawm txim liab pes vog. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tus niag phim nyuj vais ntawd ces poob nrov poog los mus ntag lauj. Poob nrov poog los mus ces tus tuam tes tus tuam taw ho ua nws ob peb ruam ncauj ob peb ruam ncauj xwb. Ces thaum ntawd peb tus yawg Tsuj Tuam wb thiaj li tseem muab kav pas dig dig saib ces ncaj tsis ncaj lauj. Yawg Tsuj Tuam mas tua ncaj tsis ncaj, lub mas txwv nyiaj ces tej nruab tsos ho lub qe ciab ntawd ces tej nruab tsos thiab ntag, xa ua khoob ob lub qhov ho nkaus ntiv tes tshwm plaws rau nraum caj qaum. Xa tus niag phim nyuj vais ntawd ces poob tib pob rau ntawm uas hauv paus ntoo ces ob peb ruam ncauj tuag tib tug niag txha qhi rau ntawd. Ces wb thiaj li xav zoj tias tsis khwm lawm ces yuav tsum tau mus tsev lauj. Ces wb thiaj li txawm ua npaj khoom tsuag tsuag tag nrho rau hauv hnab ces muab cov niag nraj thiab cov niag nas noog wb tua tau ntawd ntim tsuag tsuag rau hauv hnab ces yawg Tsuj Tuam wb ces xa nplaim tsaus ntais los mus ntag lauj. Los hmo ntawd ib hmo txog ntua thaj tsam li 2 moos tawm 3 moos ces yawg Tsuj Tuam wb thiaj li txawm los mus txog ntua rau pog tom zos lauj. Ces lub sij hawm thaum uas wb los mus txog rau pog tom zos ces thiaj li coj tej niag teeb meem xwm txheej no coj los mus tham qhia rau tej kwv tij neej tsa nyob rau hauv zej hauv zos hais tias mus yos hav zoov rau pog nraum roob Phu Xov pog nraud ces mus ntsib qhov niag teeb meem xwm txheej li ntawd tab sis mas yawg Tsuj Tuam muab tus niag phim nyuj vais nyob rau pog nraud tua tuag lawm. Ces lub sij hawm ntawd dhau los mus ces cov kwv cov tij leej twg mus yos hav zoov rau pog nraum roob Phu Xov los kuj yog tias ntsiag to, tsis muaj teeb meem xwm txheej tshwm sim kiag li lawm. Txawm yog hais tias yuav mus ci nas ci noog npaum cas, hlawv nas hlawv noog npaum cas, ci nqaij npaum cas los kuj yog hais tias ntsiag to, tsis muaj teeb meem xwm txheej dab tsi kiag li lawm no na. Mas txoj ntawm no no ces kuj yog tias tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus thiab, es kuv muab tham coj los mus tso tseg li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub sij hawm uas nej sawv daws tseem tig los mus soj qab koom mloog txog rau txoj ntawm no, lub sij hawm thaum pib los txog rau lub sij hawm thaum xaus no thiab. Tsuas thov foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib thiab sib cog mloog dua txoj tshiab txuas ntxiv tom ntej no.